Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawngin nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Ramchung ramleng in a kan thliartu vialte dam in nan um cio kan zumh. E tuzan Pathian ni zan August ni 27 kum thong hi le kum 23 zong a dam tein kan vun phanh ṭhan caah ka hin Rungtlang au thawngin nan kut a thar kan vun tlaih ṭhan hna i tuzan hi kan guest speaker hi Reverend Ngun Kham a si lai i amah sinin Pathian bia in siseh, vawlei lei bia zong si ko seh, zeitin amah nih mipi caah thazaang a si lai timi tete kha vun ruahnak kan ngei lai i ka hin tuzan cu keimah Zabiak Lian nih host ka rak ṭuan lai i a ka bawmtu ah ka hin co-host ah Pu Fung Hmung cun Pu Henry a rak lut te lai i ka hin Farfar nih a karlak ah biaruah lawng kha tlamtlin lo caah biaruahnak tete zong kha sorry hlasaknak tete in khan a karlak a vun kan bawmh chih te lai. I kan chim introduction hi vun chim chih lengmang ah ṭha rua ti ka ruahmi cu kannih Rungtlang hi CDF Hakha Sport Team of North America nih dirhmi a si i aa thawkka tein dothlennak aa thawkka nawn te khan rak dirh a si cang i cucu North America chungah cun Canada le US in khan kan vun kalṭi hna i khua kan khang lai kan relṭi hna. Titi cun hi Rungtlang au thawng hin kan mipi sinah zeitindah thazaang kan pek khawh ve hna lai i kan mipi caah zeidah thawngpang zong thanh a herhmi tete um ahcun zeitindah kan i pehtlaihnak a ṭhat deuh nakhnga ca dingah ti a khan hika Rungtlang au thawng hi kan vun umnak kha si. I Rungtlang au thawng i bia kan chim tawn tikah hin Hakha kannih Hakha cu ti hi a um tawn. Cucu kannih Hakha cu kan ti tikah khan a dang CDF pawl le a dangdang hriamtlaimi tahchun ah CNA CNF te hna zong va si ko hna selaw zeitin an biapi lo ti kha si loin Hakha Rungtlang au thong a si caah khan tam deuh in kan rak chim tawnmi a si ti zong kha vun theih ding khan vun nolh ṭhan ka duh i cun Hakha CDF cu Zokhua peng, Mi-e peng, Senthang peng le Hakha khua chung i khuasami vialte kha fonh in tuah fonhmi bu kha Hakha CDF tiah kan auh timi te zong kha a karlak ah kum hnih kum thum chung kan lut cang nain kha tete kha aa fiang lomi tete zong kan um tawn caah khan a thar in vun langhter ṭhan kan duh. Cun Rungtlang Au Thawng kan ti lengmang bantukin hika Hakha CDF North America Sport Team hi Hakha CDF a sport bakmi kan si i supporter kan si i nawlngeihnak lei ah pakhat hmanh a ngeimi kan um lo. An ei an din kong ah maw, an hriam an hrai kong ah maw, zeital kan bawmh khawhmi hna um maw tiah a bawmtu khi kan si ko. I cu belte cu Hakha Council nih cun Hakha Council timi tu cu um ve. Hakha Council ah khan ramkip in tahchunhnak ah Norway hei ti bantuk, Australia hei ti, cun ka han USA kan ti lai cu silole North America in ti bantuk le ramchung i upa deuh pawl zeimawzat kha upa CC kan ti cu council ah khan i tel kha a si. Cucu council biachahnak he khan a zei paoh kha tawlrel le ṭhutdir a si deuh a si timi te tu kha a karlak ah mipi nih kan lungfiannak hnga ca ding ah khan a vun chim ṭhan ta ka duh i sicun siapa nangmah le kan vun kal ko lai i a karlak te ah thawngthanh dingmi um sile kan vun thanh pah ti le tuzan ah siapa hi bantukin caan ṭha na caan sunglawi na vun kan cheuh ve mi cungah khan na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantukin kan chim voi hra cu summer lio si summer lio a si pinah Khrihfabu i pastor ṭuanmi hoi hna cu thlacamnak tete maw a si lo sile Khrihfabu program tete maw si lo zong sile innchungkhar ngei cio si tikah innchung tangah zei bantuk ti bantuk tete buaibai cio le manh lo cio ngai karlak ah zeiti zongah Rungtla au thawng ah na kan ṭhutpi ve ko lai tiah kan in sawmmi kha lunglawm tein Rungtla au thawng na kan hmaizah si loin kan mipi na dawt hna ruang le Pathian na hmaizah ruangah si ti kha fiang tein kan rak hmuh caah khan na cungah caan na kan pekmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha ka biahram domh bantuk vun chim ta ka duh i nangmah tu kha zaangfahnak tein theihternak nang nih a ṭha deuh in kanmah nih kan tling tein in theih lo caah nangmah nih mipi nih an theih awk ṭha ko hi vial hi cu hi bantuk hi cu timi te kha. Nang nih khan theihternak te kha vun i tuah law Cunin nangmah lila nih khan atu zan ca i na rak kan na rak i kenmi a si lo sila mipi nih zei bantuk lungput dah ral kan tuk lio kan neih hau, ralkap nih tah zei bantuk lungput dah an neih hau i zei bantuk lungput in dah hi a hrokhrolmi zeiti hmanh i zoh sawh awk a ṭha ti lomi kan ralhrangpi hi kan tuk a herh hei ti bantuk tete kha nang nih na serem ning tein khan mipi sinah thazaang peknak le introduction bantuk ti kha nangmah nih biahmaiṭhi bantuk phun khan vun kan chimhpiak beh colh ding khan ka vun in sawm. Nangmah caan ka vun in pek. Tampi kai lawm. Tuzan ah hin Rungtlang au thawng tlang au ah hin kei zong kha Pu Bawi Lian nih a rak ka sawm tikah khan ka lawm ngaingai i hmasa bik ah khan theihternak te ka vun i tuah a si ahcun ka min hi Ngun Kham a si i Laitlang ka chuahnak ka semnak khua cu Phai khua a si i Phai timi hi Hakha peng ah khin um ve i kannih Thantlang peng ah khin Phai khua timi khi um ve i le Phaikhua yua ti khi va si hnga. Phaikhua village ti khi si, Phaikhua khua ti khi si. Hakha Phai khi cu Phai ti lawng khin si rua ka ti. Le kha ca khin kan min khi cu a lo ngai i Hak Thantlang peng lei Phai kan si ve timi te kha vun chim ka duh. I Zophei area, Zophei khuatlang ah kan um le keimah hi atu lio Indianapolis ah a ummi Zophei Baptist Church timi ah hin pastor ka ṭuan ve. Kum 2017 July thla ah khan ka family he kan ra i khika te ah hin an rak kan auh i religious visa in kan ra. Le tu cu Pathian zaangfahnak le Khrihfabu dawtnak in green card tein khan kan um i Khrihfabu ah cun hawi rian te kan bawm ve hna i cuti te cun rian ṭuan ciahmah mi kan si i US ah kan umnak hi kum ruk a si ve cang timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun hlanlio ka rian ṭuannak cu pastor rian zong hi kan khua ah kum nga ka rak ṭuan i cu hnu ah cun sianginn hna ka hei kai ṭhan pah. Ka kiar tikah khan Zophei Baptist Association timi hna inn dang kan vun chuak i GS hna ka ṭuan i cun CARD timi Community Association of Rural Development timi hna kha hun kan dirh tikah khan cuka cun director GS ti bantuk kha ka rak ṭuan i cuticun a karlak ah siangkai pa hi ti bantuk te hna khin ka hei um i atu hi atu bantukin US lei Zophei Khrihfabu nih hin a zeiti si hmanh ah rak kan bawm ko law tiah an ka ti caah khan zeiti si hmanh ah tiin khan kan ram chuahtak bantuk zong khe lo nain hika ah hin rian ka ṭuan cuahmah lio cu si timi te kha theihternak cu ka vun duh i cun fanu pali ka ngei, fapa ka ngei lo i ka fanu upa cem hi thla sung si. Mi nih cun Sungsung pa tihin an ka auh bik le Sungsung pa tiin khan auh hi a rem cem ko tiin khan ka ruah. Le tuzan caan ah hin kannih pawl hi nainganzi politics lei zong ah hin cutluk i a hngalmi kan si lo. Cun kha bantuk ram ṭhithruainak le hei ti bantuk zong ah khin experience a ngei tukmi khi kan si lo. Biaknak lei rianṭuantu pastor dirhmun in khan cun CARD te hna kan ṭuan lio ah khan cun kan ram ah pawngkam zohkhenhnak lei le cun khuate lei ah zeitindah kan lo thlawh kan thingphurh le kan ṭhut kan dir kha ai relrem deuh hnga i sarem deuh in khua kan sak khawh lai ti lei i a rak cawlcangmi kha kan si le a bik in hin environmentalist ka si ti in hin kai ruat i pawngkam zohkhenhnak lei khi ka thinlung ah rak kal ngai i khate khan rian kha kan rak ṭuan i le sihmanhsehlaw kan ram ah kan uknak zeidah a lawh ti cu kan kum kan khua kha rak upa ve cang i 60 cung hna kan hun kai ve cang tikah khan kan hmuh kan tonmi in khan kan ram uknak a chiathrutnak le a chiatkhat ningcang kha kan rak tuar ve. I Ṭawhlanzi Khawngsi an timi Ni Vun nih ana a ting in ka te khan an kan uk i mah sahlah cozah an hun kai in khan cun 88 a zi a khin in khan party sung democracy tiah Ni Wun nih a vun ti i thimnak an vun tuah i khan NLD nih an tei ko nain ana a hluai duh lo i Ngila khan an vun auh i kum 13 tiang hna an rauh i upadi an suai an suai i anmah duh ning in an suai dih hnu ah Narkis Ṭothopi nih Kawlram ah ting tampi minung a thah lio le rawhral liopi ah khan sandah khan zu puai hna an rak tuah i mipi nih an duh ko tiin hramhram loin khakha an rak fehter i thimnak hna vun um i anmah nih an duhmi Chiankhaingzi party a zei a ti bantuk hna an vun tuah i Chiankhaingzi a tin an ti le party ah an vun dirh i khate khin anmah nih ana an vun lak i aho hi dah ralkap an si ho dah Chiankhaingzi an si ti zong vun hngalh lo huaha khin kan hong um i khate khan kum thong kum thong hnih kum 20 sorry kum 2012 hrawnghrang in khan NLD te hna zong kha zuamnak an vun tel cia phiat hna an vun zuam i khate khan hong um i 2015 election in atu 2020 election in zeitindah thil um timi kha kan kan tehmi kanmah nih kan tonmi kha a si tikah khan kan rel lo nain kan cawng lo nain khan kan nunnak nih khan zei bantuk cozah nih dah kan uk i zeitindah kan ram kha a rawh i zeidah kan cang ti cu pastor Pathian rian ṭuantu le cun kha bantuk kan ram khuate ṭhanchonak le environmental care lei ah khan biatak tein kan rak ṭan ve caah khan kan thinlung chung tein khan kan lung a rak fak ngaimi le kan ngaihchia ngaimi kha a rak um. Le cucu a si i nihin ni ah hin cu lungfahnak cu kan ngei cio kan ngakchiat tein kan rak i ṭhenpi mi kha a si i ziah tiah cun hi bantuk politics lei i a thiammi hna le ramkhel rian a ṭuanmi hna nih ca an ṭialmi si zongah an kan cawnpiakmi si zongah hin kan ram ah cun dictatorship uknak bak in khan ana sin senit bak in khan an rak kan um an rak kan ukmi kha si i cucaah cun miphun pakhat holh pakhat biaknak pakhat timi phung hna kha an rak kalpi i zeitluk in dah kan biaknak kha an kan det khawt zeitluk in dah harnak an kan pek kha kanmah bak nih khan kan hmuhmi si. Cun kan ca kong ah zeitluk in dah cacawnnak nawl an kan pek lo i an kan phihkhar i kan bia kan holh kan ca kha tlau seh tiah an rak kan tuahnak zong kha a um. Sukah GT timi hna an rak tuah i cu ahcun Kawl hla le Kawl nunphung bak kha an zuamter hna i miphun tlangcung miphun vialte zong nih khan mah kha Kawl hla bak kha an rak i zuam i mah cucu kan holh kan ca kan runvennak an ti ko nain anmah Kawl ca te hna a rak si zia te hna cun kan ngakchiat lio deuh a si ko nain unu nih Buddhist Buddhism cu Kawlram pumpi i Naingandaw Bata a si ti bantuk hna rak thanh i zeitluk in dah kan ram a buai te hna zong kha kan theih dih i cuticun a hung um i zeitluk in dah kan ram hi si a fah i zeitluk harnak dah kan rak in i kan lam zeitluk in dah a rak chiat i kan inn kan lo zeitluk in dah a rak chiat i kan ti kan rawl zeitluk in dah a rak chiat i ngapih te hmanh khimkha in a ei lomi cini te hmanh a liak lomi ṭhingiah hmanh a ei kho lomi dirhmun te ah Chin miphun hna cu kan um i cuticun hnu an kan chit i zeihmanh a chuak lomi ram ah cun zei motor lam dah kan cawh lai an rak kan ti i mah te khan myo le myo karlak lam aa hlatnak hmanh hi ṭha ṭhin kat ṭia hmanh khin piak loin khan an rak kan tuah i harsa tuk in kungka cung in khual kan rak tlawng i cuticun harsatnak kan rak tuarmi te hna cun ṭhohhlan zi chan a hung chuak i khin nguin te hna cun a hung chuak i khual kan tlawn tikah an kan ṭum ter thulh an kan check an kan velh nawn pah an kan hro na hmat pungṭin zei a cu kha an kan ti kha i hmat pungṭin a ciangkuang deuh lomi kan mui a fiang lomi hna cu phunphun in an kan hrem kha bantuk te hna kha kan ton dihmi ci cek kha rak si i khate khan a rak um i caan hun um deuh tikah uknak lei thlennak zong kha hong um i democracy a thli thlam te kha kan vun te i kum li ting sing chan ah tlawmpal te remnak a vun tuah i cun Aung San Suu Kyi te chan ah democracy a thawt nam te kha kan vun te cio i kan lam te zong hung ṭha deuh kan inn kan lo te zong kan tirawl ei ning zong kha a vun vei deuh i kan fanu kan fapa hna tete zong nih computer te hna an vun tongh khawh thil remcang deuh a hung um i cuticun Laitlang zongah telephone atu i cell phone te hna a hung kai le khuatelei zong te hna khan tower tai hna an vun tuah i khuatelei zong ah khan a remnak hmun ah cun katria lam te hna kha an vun tuah i aw atu cu kan ning cang deuh cang lai i hiti ning kan si ahhin cun kan ram ah hin kan thaw hung chuak cang lai i uknak ṭha ah kan kal ko te ko lai tiah ho paoh nih ruahchannak le hnabeisei ngai he kan orhmi kha a si. Le kha bantukin kan orh i Mizoram i kan unau pawl nih CACC Silver Jubilee lio ah Lunglei Aizawl lei in an rak kai i Farkawn lei in Tlangpi lei in Hakha an rak luh tikah Mizoram kan lamnak in nan lam a ṭha deuh tiah an rak kan ti mah lio ah khan. Cun nan inn nan lo nan khua hrim hrim hi a thiang tuk i kannih democracy kan sinak in le kan ram ṭhanchonak a kainak in saupi si cang nain nannih democracy nan tehnak kum li nga chung te ah hi tluk in nan ram a ṭhancho cu nan kan tei bak tiah an ram i upa mifim deuh nih lunglawmhnak in an kan lawmhpi caah khan kan va tei hna cu va seng lai lo nain khan an kan lawmhpi le cu bantuk a nuam cang lai kan fanu kan fapa an fim cang lai atu hin cun vawlei cungpi international level in khan kan ram zong hi a ṭhangcho cang lai i hmailei hmailei ahcun federal democracy timi hi kan hmuh hrimhrim lai. NCA zong cu a voikhatnak a voihnihnak minthutnak an ngei i cuticun kan ram ah hin daihnak um cang lai i ralkap zong cu duhsah tein an an sawh an sawh hna lai i ralkap um ti lomi democracy taktak federal democracy rampi ah khan kan lut cang lai tiah ramkhel rianṭuantu nih hetchet ti an kan forh i kan lung a tho ngai i cutin kan um liopi ah cun election a ruang tuah riangmang in a ningcang lopi in hiti hin Min Aung Hlaing le a bawi hawi hna nih ralkap nih hitin an rak kan tuah ṭhan tikah aho fanu nih celh ding si lo aho fapa nih celh ding si lo mihrut zong nih kan celh lo mifim zong nih kan celh lo sifak zong nih kan celh lo mirum zong nih ahohmanh nih celh khawh dingmi a si ti lo caah aw tiah hriamnam ṭih a nung tukmi an kan kah hawi te ko lai an kan tlaih ko lai ti an theih bu ah Kawlram in an thok i he chet tiah duhlonak langhter a si i kate khan an an zia tawn kel bantukin meithal in kah le dawi le thah le tlaih le khih le thongthlak kan si i cuticun kan Laitlang ram kan Chin ram te hna zongah kha bantukin hon si tikah celh lo chimpit vansang tuahnak hngal ti lo ah khan Mindat kan unau bak nih khan kan fa le nih khan Lai meithal bak puah ceh bak i put in khan an doh hmasa i Kawlrampi ah hin hriamtlaih in dohnak zong hi um ti hi atu ah NUG cozah te hna zong nih hin a ti hmat an piah bak i khate khan an chim cio mi kha si i Le cucaah nihin ni ah hin ral kan doh lengmang kan timi hi kanmah nih khan si loin a kan thattu le a kan hrawktu le kan ca hrawh a tim pengmi, kan miphun dolh a kan tim pengmi, kan biaknak zong hrawh a tim pengmi hihi uknak ṭhalo nih hin nihin ni ah a vun kan den tuk tikah kan celh lo caah kan hriamnam nih a derh kho hna lai lo ti kan rak theih ko. Kan milu zong nih a daih lai lo ti hi kan theih ko. Kan thi te lai ti hi kan rak theih hrimhrim. Inn a rawk te lai ti zong hi kan theih ko. Lo a rawk te lai, minung kan nunnak zong hi zeizah dah a dih te lai ti hi kan hngal thlu lo nain kan thi te ko lai ti hi hngalh bu te bak in khan celh lo ah nihin ni ah hin hriam kan i tlaihmi si caah nihin ni i Hakha CDF, Zophei CDF, Thantlang CDF, Lautu CDF ti bantuk te hna a hon ummi te hna zong hi CDF timi cu Chinland a va si C cu D cu defense F cu force a rak si le Chinland Defense Force kan timi hrimhrim nih hin kan ram ah a kan dohtu le a kan thattu le kan biakinn hrawktu le nihin ni ah kan Thantlang khuapi zong a kan ṭio poktertu le Chuncung khua, Ramthlo khua, Tlangzar khua a kan khanghpiaktu le cun Khuafo ah bawm a kan thlaktu, kan biakinn vialte zei lo ah bawm a thlaktu, Tlanglo khua ah bawm thlaktu, cun Uibula ah khate khan an kan tuah i kha vialte kha zeiti si hmanh ah hin hihi kan doh lo ahcun kan kham lo ahcun zeitindah si khawh lai tiah nihin hi kan dohmi kha si. Mah ah hin kan lawmh bikmi mipi nih kan lawmh bikmi cu CDM a tuahtu a rian a za thu a lahkhah a kaltak i ka thi ah thi ko ning rawl lo ka thih zongah kan luatnak ding a si le kan ṭhatnak ding si cun a titu CDM pawl kan in hmaizah tuk hna kan in upat hna. Aw nunnak pakhat te lawng ka ngei sihmanhsehlaw ka nunnak pakhat te a dih zongah hin a pawi lo. Ka thisen nih bia a chim lai i kan ram luatnak le federal democracy mah te rorelnak le mah te i uk khawhnak le mah tein i tawlrelnak uknak phung chungah zalennak ram ah kan luhnak ding a si ahcun a herh le ka nunnak zong va dih ko seh tiah hmaisuang bak ah CDF CNA tiin pumpek in hmaisuang ah ral a tu i nunnak a pemi hna pum cheubang a pe cangmi hna a mit cheubang pe cangmi hna kan in upat tuk hna a kan thihtakmi hna an nunnak kan hnamio tuk kan lung a fak tuk sihmanhsehlaw an a seh chihmi nan na seh chihmi si caah nan thlarau nunnak cu Bawipa nih a pennak chungah an cawi hna a vel in tiah kan zumh i nan thisen man le nan pum cheubang nan pekmi nan nunnak man hi kan ram luatnak a si hrimhrim ko lai. Bawipa nih hin a kan zoh sawhsawh lai lo. Zei bantuk ram thlennak, zei bantuk ram a ṭhangchomi kong a thiam a hngalmi hna nih an kan chimh tikah thisen tampi nunnak tampi a luan hnu ah ram hi an ṭha ti cu theih si i atu kan umnak American ram te hna zong civil war a rak um lio ah minung tingruk reng lo an thi i cu hnu cun nihin ni ah hin federal democracy ram a cak taktakmi le ṭhawngmi le super power a cang i uknak ṭha bak kum zali dengmang a uk cangmi ram ah an um khawhnak zong hi thisen tampi a rak luan hnu ah an derhmi a si ve ko. Rawhnak tampi an ton hnu ah ram ṭha an sermi si ve ko ti hi tuanbia thiammi hna nih an kan chimh caah hin nihin ni ah hi kan ral dohnak hi kanmah nih kan i hammi si lo. A kan thattu hna le a kan hrawktu hna nih an kan detkhawt tuk tikah zeizei si hmanh ah kan ram te cu Bawipa nih kan pekmi si. Kan holh cu Bawipa nih kan pekmi si. Kan miphun cu Bawipa ta kan si. Cucaah hihi ahohmanh nih lehmah pakhat zong kan ram hi an kan chut kho lo. Kan holh an hrawk kho lo. Kan biaknak an hrawk kho lo. Kan Pathian ralbawi lianngan bik Pathian kan ngei ti kha kan zumh caah nihin ni ah kan dohmi hi a si i cucu pastor te zong nih kan lungput ah a ummi a si caah hin nihin ni ah pastor tampi nih hi dothlennak hi tha kan pek i thla kan cam i US kan dirhmun kan chim si ahcun CBC USA te hna tiang nih a kan hawh i cuticun Khrihfabu zong nih a herh ahcun kan cheuhra cheukhat zong hi thawh ding si ko tiin kan thawh i cuticun hi dothlennak ah hin kan i telmi a si. Kawl pawl a zum lomi hmanh nih hin Damah le Adamah an i do ti an ti. Damah timi cu kanmah Khrihfa zumhnak cun biatak a si i Adam ah cu sualnak, ṭhatlonak, dinlonak a si. Dinnak le dinnak an i do, dinlonak le dinnak an i do timi kha Kawl pawl zum lotu hmanh nih hin an chimmi si. Nihin ni ah hin dinnak le dinlonak an i do. Atu ah doh kahnak um tikah hin zeitluk in dah Kawl ralkap an sual kha kan mit nih a hmuh bakmi si. An sual khawh ning kha kan mit nih hmuh bakmi si. Pastor hna an kan tlaih in kan thah. Kan fapa Thantlang ah an thah tikah a kutdong hna an tan, a zungbut hna an la. Zeitluk fak in dah an kan tuah. Biakinn amah um um komi Thantlang i biakinn vialte pakhat hmanh a himmi um loin an khangh viar le an hrawh i an kah khate khan an um i naite zongah ramthlo te hna ah biakinn amah um um komi kha ral um lomi pi ah an va kah le kha bantuk an kan tuah tikah hin kan Pathian zong an nehsawh, kan biaknak zong an nehsawh, kan miphun zong hi kan ci hmih a kan duhtu hi bantuk ralhrang hi zeitindah doh loin kan um khawh lai? Satan nih a hmanmi hna pei an si cu. Lucifer a ngan taktakmi khuachia nih pei ai hrawlh i a hmanmi hna si cu. Cucaah zumtu kan rian cu khuachia doh cu pei si cu. Khuachia kha rak doh u law an zamtak ko hna lai ti pe Bible ah um cu. Nan ral khuachia caan ṭha pe hlah u ti zong pe Bible ah um cu ti kha pastor te nih kan zumhmi si i keimah ka pumpak zong nih cucu ka zumhmi si. Cu ruangah cun nihin ni ah hitin ral kan doh tikah hin thawhrunnak zeihmanh kan ngei lo. Pathian hmaika ah hin raltuknak a dikmi a hmaanmi kan doh ti kan zumh. Israel miphun pawl zong nih Kanaan ram an luh pah siseh, Kanaan ram an luah tikah siseh, kha an um chung zongah siseh, raldohnak a um zungzal i cucu raldohnak a dikmi tiah an ti i a min hmanh ah Holy War ti tiangin an rak bunh caan zong kha a rak um ko i lekha caah khan dawtmi u le nau hna, tuzan ah hin a dawt khatnak ah chim ka duhmi cu nihin ral kan dohmi hi kanmah nih kan i hammi si lo, kan cungah a phan cang i hihi cu kan kham lo ahcun a si kho lo timi chung in a chuakmi si i nihin ni ah kan hriamnam ai lo lo e, kan thazaang zong ai lo lai lo. Ralkap tehṭan in kan zoh si ahcun Hakha CDF pawl cu dothlen ana an ting hnu 21 zeimawzah chung in atu ah hin kum hnih fai te kan si. Asinain nihin ni tiang ah hi dirhmun ah kan dir i kan ram hi vialte tiang kanmah kut ah kan chiah khawh rihmi hi kan lungthin le kan zumhnak le Bawipa Pathian a kan ṭanpitu thawngin a si ti kha fiang tein kan hngalh ko caah lungdong hrimhrim hlah usih. Atu nai ah introduction lio ah kan fale nih hla an kan sakpiakmi kannih cu zeizong vialte tuah khotu a liannganmi Bawipa a biami miphun kan si. Cucaah cun Baibal ca pakhat te ka rel duhmi cu Filipi dal khat caang 28 ah nan ral kha ṭih hna hlah u, ralṭha ngai in um zungzal u law cu nih cun annih an sungh i nannih teitu nan si lai kha an langhter lai tiah ti ca hin kan ralchia hlah seh, kan ralchia hlah seh. Lianngan bik Bawipa kan ngei. Kan hnulei in Israel miphun pawl a rak dirkamhtu Bawipa kan ngei. Raldohpitu kan ngei. Cu kan Bawipa cu nihin kanmah lei a ṭang ko. Bawipa bochan bu tein ṭang ko usih. Hmailei ah ral hmai ah a kalmi CDF pawl nan lungdong citcet lai u ci. Hnulei in thapetu mipi nan lungdong citcet lai u ci. Bawipa nih thluachuah a kan pek, a kan umpi ko ṭung. Ziah kan lung a dongh lai. Ziah kan lung a dongh lai. Kan Lai phungthluk hmanh ah Marpa ka bia ka biar ka phoih i phoih vek vek timi pasal ka va chim le ka tlah ṭem ti bantuk te hna um si. Cucaah zeitik hmanh ah kan kaam lai lo. Kan kir lai lo, hnu kir awk a ṭha ti lo. Ralṭha tein hmai ah kan fong lai. Bawipa i bochan ko usih ti hi mipi siseh hmaisuang in a kan kalpiaktu nunnak a thaptu CDF pawl, CDM pawl, ṭuanvo ngeitu vialte nan dihlak forh kan in duh ko hna. Bawipa sinah thla kan cam lai, Bawipa nih kan ṭanpi ko lai ti hi ka vun chim i ka bia zong a vun sau nawn kho men ko. Ka kha a dawt khatnak ah ka vun chim duhmi si seh law a dawt hnihnak ah cun zeitindah hi kan dohnak ah mipi nih kan ṭan lai i hmaisuang kalmi zong nih zeitindah kan kal lai ti keimah nih ka hmuh khawh tawk le ka feeling te kha caan ka ngeih si le ka vun in hrawmh ṭhan te hna lai. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Siseh, siapa kan i lawm tuk hringhran, a ṭha tuk vai ah mipi mipi zong nih lunghmuih tuk lai. Ke a hramthawk atu tiang thil sining vialte Kawl ralkap ṭhatlonak le kan hmuhton na hmuhtonmi pawl le kan kal kan kar hlannak ah hnutolh ding kan si ti lonak na vun chimmi pawl vialte kha mipi ca hrim zong ah thazaang um lai. Kan ral kan nih he kan ralkap zong nih hin Hakha CDF he tampi a zohmi hin um tawn lengmang i thazaang zong tampi an lak la an rak la ve lai ti kha vun chim ta ka duh i kan chim voi hra cu vai ah sathaw le buhthaw ei zong ah citani te lo le manphek te lo cun a tlamtling lo ti cu pei si cu. Cucaah cun ka hin kan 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 nau kan far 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 kha hlasa ding ka vun sawm ta le hla sak ding khan i ruahnak kan vun peh ṭhan le. Bia ka lawm tuk. Ka sang ding mi hla hi Iang Ngei Lairam timi hla si lai. Kan semnak maw Lairam Pathian thluachuah in thuam mu Fing le tlang tikuang hrawn ah hring dildal mi lung an hlau Ti zung a cil ramsa phun an tling Thlanti he lam caan har zongah thli thiang te kan daw. Ka duh ka dawt bik mu Lairam. Zeizong ah zeizong za sertu cung Pathian thawngin Lairam fing le tlang cungin cinthlak thingthei rampar nih man ngei in kan ram ah an par cang. Khi lian ah pu kei ṭial vom nih thase tiang zong nih man sung man tang ka ser cang hna. Zungzal a dawtnak a hmunmi cung Pathian nih nikhat hnu nikhat Lairam thluachuah in a thuah. Ṭhen kan in siang lo dawtu Pathian aw, Lai miphun caah phun. Sihmanhseh tu ahcun hmanlung mawṭaw vanlawng in khuaza van hram deng kan cu cang. An nam an ti cangmi uico thu cu Jesuh nih cu uico haṭhat te cu a ti bang in maw Lairam Laimi ca iang na ngei khun e. Na dawhnak par tla nih unau rual kan leng ṭi hna. Pathian na dawtnak thla dem ah. Zungzal a dawtnak a hmunmi cung Pathian nih nikhat hnu nikhat Lairam thluachuah in a thuah. Ṭhen kan in siang lo dawtu Pathian aw, Lai miphun caah phun tungtu rung si zungzal ko. Zungzal a dawtnak a hmunmi cung Pathian nih nikhat hnu nikhat Lairam thluachuah in a thuah. Ṭhen kan in siang lo dawtu Pathian aw, Lai miphun caah ka lum tuk. Far ṭha tuk hringhran kan i lawm. Si tu tiang a kan zoh mi zong tampi nan um nan cungah kan i lawm i atu siapa nih bia zong bia ṭha ṭha vun kan ruah i kan vun peh ṭhan lai i kan chim voi hra kan nih hi Rungtlang au thawng cu a kaupi khin kan va banh dih khawh ve lo caah atu Hakha kan nih nih kan dirpi deuhmi cu Hakha kan fale meithal tlaih in nunnak thap in a ṭuanmi hna caah khan nitin tein ei an din le an herhhai tete kha zalhnak khan heh tiah fan a kawlmi kan si ko. E, a fawi nain kan nih hi thawng i thanhnak thawng zamnak ah kan hmannak hi si ko Rungtlang au thawng cu i a karlak ah a khua cio in le a sang cio in thawhburh kha he tiah kan thawhpi nak khan kan ngaihchiat chawva kha a tlang aunak tete zong ah khan kan ralkap hna ca ti khan a thawh tawnmi tete zong kha tampi kan rak um theo tuzan zong ah kha bantuk te zong kha daithlan lo tein aa hnek kho kan um si cu ti i hnek a hau. Zei paoh tu lio cu dothlennak lio si ca i hnek deuh cio lo khan cun ngaih ngaih hlei cu um khawh a si lem lo tiah keimah nih kan khei ruah ve ca keimah ka ka theih keimah i ka hei kar hlan tawk in kan ngeihmi chung zong zong ngeih lomi tiang zong khan vun i hnek deuh kha hau i pekchanh nak tete zong kha ka han zel number kan rak ṭial ko ca khan ka kha zel number tete khan rak rak update khawh si lai rak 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 kuat khawh si lai timi te kha vun chim ta duh i siapa sin ka vun hula pu fung nangmah vun i tanh tawk na duh maw nangmah caan ka vun pe ta la cun siapa nih khan atu nai a vun i tinh mi zeng lai a cang hnihnak ti lai cu kha te kha vun kan chim piak ti lai pu fung nangmah kha caan ka vun i pe. Siseh, caan na vun ka pek ve ka lawm. I siapa cungah khan lawmhnak bia tlawmpal vun chim le mipi sinah vun chim ning lawng kha a si rih lai i cu hnu ah khan nangmah kha kan vun chanh ṭhan ko lai. Biahal ding ngei loin tuzan ah kei ka hin Reverend Ngun Kham na caan na na chungkhar nangmah na caan kaltak in ram le miphun caah Rungtlang au thawng ah kan vun in hmuh khawh mipi thazaang peknak thawng kan vun theih khawh tikah hin kan i lawm i nangmah zong damnak Bawipa nih thar in chap seh, na rianṭuannak na family cawlcanghnak zong ah siseh inak in Bawipa nih taksa thlarau damnak in pe seh law atu lawng si lai lo hmailei caan zongah hi tlang aunak zongah hin na kan telpi ṭhan te lai i kan ralkap hna caah siseh dothlennak kan tuahmi kan mipi zapi te caah thazaang pe kho zungzal mi ah Bawipa nih in hmang ko seh ti kha pakhatnak ah vun chim ka vun duhmi si. Hi tuzan caan ah mipi lei sin zong ah vun chim ve ka vun duhmi cu atu hi Rungtlang au thawng i kan tlang aunak um, zei kan ti lai hi a thar a si i a bik in kan aw siseh kan cawl kan cangmi siseh hmunkhat te ah a kal khawh lo caan a tampi lai. Technician issue ruang a si caah zei kan ti lai tlang kan aunak bia kan chimmi hla kan sakmi te zong tuitang kan aunak he aa lo lo kho men khatika thazaang chiat loin soiselnak tu te zong um lo tein lungsau tein rak kan zoh zungzal ko u, tha rak kan pek zungzal ko u. A rauh hlan ah hi hi kan tlang aunak a thar simi zong hi technical issue lei in a tlam a tling lai i hlan nakin atu kan tuahmi thil ṭha deuh kan tuah caah process bantukin a kal cuahmah mi si caah hin hi kan tlang aunak hi hlan nakin a ṭha deuh hrimhrim lai. Cucaah cun hlan i a kan zohtu ralkap hna tha petu nan zate nih lungdong lo tein thazaang rak kan pe rih ko law a rauh hlan hrim ah hihi kan tlang aunak hi hlan nakin ṭha deuh hrimhrim lai ti zong kha thawng thanh chih kan van duh. Cu lawng si lo ka hin main host nih a chim bantuk khan kan nih Rungtlang au thawng cu kan thiam ruang le kan ṭhat ruang le hawi hlei in kan theih ruangah tlang kan aumi a si lo ti kha tampi chim ding a hau lo. Zei ruang dah tlang kan au ti si ahcun ral kan do peng rih hi kan dothlennak aa lim rih lo hi timi hi mipi si u sih ramchung ramleng mipi kan zate siseh kan ralkap hna siseh remind theihternak i pek lengmang mi remind bantukin kan au mi si. Pakhatnak ah cun a pahnihnak ah tunai ka hin Pu Zabiak Lian nih a chim bantuk khan ramleng lei in a ummi Chin miphun, Lai miphun a simi dothlennak a dirkammi hna nih nan chawva nan caan in nan pekmi hna zong hi daithlang hlah u, bawmh kan herh rih ko hi timi pakhat le pakhat theihternak, theihter i peknak tu hi a si. Cucaah cun minung kan si ve bantuk in tlang kan aunak ah kan hakkau do in kan chim kan rem sualmi cun kan ralkap hna kan ṭanh hna ruangah siseh cu lawng si loin kan ram dothlennak ah tuan do ah i lim seh hinakin ṭhawng chin usih ti hakkau do in kan aunak ah minung tampi bia le hla in siseh kan in hnorsuarmi hna nan rak um kho men. Kha zong kha Bawi Khrih min in zaangfah kan in nawl hna, rak kan ngaithiam u. Cun comment na kan pek tik zong ah biadawh deuh in kha zawn te kha khati khan nan pal khati khan rak kan pal ti tu khan rak kan bawm ve u law cu lawng ah hin hi Rungtlang au thawng zong hi kan ṭhawng lai i cu lawng si loin Rungtlang au thawng a zohmi minung hna zong nih thazaang kan lai lai i cuticun kap khat lei in kan ralkap hna kan zohkhenhnak hna hi nakin a ṭhawng chin hrim lai ti zong kha vun chap chih kan vun duh. Hi tuzan caan a siapa na chimmi a ṭha tuk. Zeipaoh selaw question biahalnak kei cu ka ngei rih lo. Hi cucaah cun amah balte ka hin tuzan caan ah keimah lei in nangmah na chimmi he aa ralkah mi tete zong a va si kho men sihmanhsehlaw tuzan caan ah keimah zong timhtuahnak bantuk tein keimah ka experience le keimah nih ka theihmi te chim ding tu kha caan um si ahcun ka chim te lai i caan a um lo zong khan a poi lo tuzan caan ah nangmah na kan mi a dot hnihnak tu kha kei zong ka rak ngai ve lai timi te kha thazaang pek pah le lawmhnak bia chim pah in vun chim ka duhmi si. Pu Bia ka lawm kha nang sin ah caan kan pek ṭhan. Siseh Pu Fung a kan i lawm. Ka hin siapa sinah a dal hnihnak kha vun kan chim piak ding ka vun sawm ṭhan ko nangmah nih a dal hnihnak na vun i tinhmi kha zeitin na hmai kan sor lai kan nor lai timi he pehtlai khan nangmah nih khan a dal hnihnak kha vun kan chim piak ding siapa nangmah ka vun sawm ṭhan. Si kai lawm. Uh, atu nai kan chim bantuk khan hnulei kir awk a ṭhami kan si lo. Kan hmailei tu ah kan fon tikah zeitindah hmual kan ngeih deuh lai, kan ṭhawn deuh lai i thazaang kan chuah khawh deuh lai timi cu ho paoh nih Pathian bochan bu tein thlacamnak he kan ṭanṭi kha a haumi cu a si ti kha kan zumh cio lai tiah ka zumh i cucaah cun hi bantukin uh, kan feeling kanmah kan chungah ummi kan i pawimi khi kan chimmi si ko i kha caah khan uh, tampi kan va chim thiam lo hmanh ah khan a duhnak a fakmi chungin a chim vemi si ti kha nan ka theihpiak thiam ding ah khan mipi a kan ngaitu nan si zongah kai rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu nan si zongah khan nan theihthiam ding kha hmasa bik ah nawl kan duh hna. I a dawt hnihnak an chim ka duhmi cu zeidah si tiah cun nihin ni kan ral dohnak hi zumhnak a si timi kha kan fian a hau ti hi kei ka thinlung ah um peng ko. Khrihfa mi kan zumhnak zong hi Pathian hi zeizong vialte sertu a si i Pathian hi a liannganmi si i thil ti khotu a si i kan nunnak hi amah ta a si i amah nih kan ser i kan thlarau nunnak tiang zong kha amah nih kan ser i kan dawt i Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanh i tiah thawngṭha kan zumh i Pathian kha aa tlaihmi kan si tikah hin cu kan biakmi Pathian cu Cathiang nih a kan cawnpiakmi kha Pathian bia Cathiang cu Pathian nih thaw chuah hnawhmi thlua chuahmi si tiah kan zumh caah khan Pathian bia nih a kan cawnpiakmi chungah khan fek tein kan dir i cuticun kan kal. Le kha kha si i nihin ni ah cheuhra cheukhat peknak timi te hna zong hi Pathian bia zum hlah usih law zumhnak ngei hlah usih law a zum lomi hna caah cun cheuhra cheukhat pek hi zeihmanh sullam ngei lo. A pe a pek zong kha an pe duh hlei lai lo. Pek duhnak thinlung zong khan ngei lai lo. Sihmanhsehlaw zumhnak kan ngeih cang caah hin Cathiang nih cheuhra cheukhat cu keimah ta si keimah ca ka thianter cangmi si tiah Leviticus ah ṭha tein a chim caah Bawipa ta a si ti kha fiang tein kan zumh i Malakhi chungah cheuhra cheukhat cu thawhlawm in a rak pu tiah fiang tein a kan chimh caah hin Pathian bia si tiah kan zumh caah khan cu zumhnak cun kan pek i nihin ni ah hin cu cheuhra cheukhat a zumtu hna kan caah cun cheuhra cheukhat na pek awk si ti hi forh a hau ti lo. Kan zumh caah khan thlafachiar te ka income chung in cun cheuhra cheukhat kan timi hi kan hrihfiah tikah a caan a caan kan ngeihmi suimilam tiang in nikhat ah suimilam 24 um si ahcun nazi 2 le minute 4 cu ti bantuk kha Bawipa ca ka pek awk a si ti tiang kha kan zumh tikah hin aho forh hau lo tein kha cheuhra cheukhat kha hmaan tein thlafachin thlafachiar te cun kan income dangdang chungin cheuhra cheukhat kha Bawipa ta si tiin biakinn ah kan put i kan pekmi kha a si le hihi zum lotu mit ah cun hruh a lo ko asinain zumhnak in kan kal caah khan zaangdam tein kan pek. Cu ve bantuk cun ramthar rianṭuannak cu mandatory tiah kan ti lengmang mi bantuk hi si i the great commandment a si caah loh theih lo kan tuah awk a si tiah kan rak zumh caah hin ramthar rian kan ṭuannak ah kan mipup kan kal khawh lo tal ah hin a kalmi hna caah suingun chawva a herh caah hin kan pekchanh awk a si tiah kan rak ruah i CCOC lio in atu zong ah hin mah le peng le tlang le Khrihfabu cio nih mission rian kan ṭuannak ah phaisa kan pek tikah hin cucu kan zumhnak chungin khan kan pekmi si i kan tha zong a fak lo a har zong a har ngai ko nain kan a hne mi cheukhat zumhnak ah a pical deuhmi hna nih cun cu bantuk kan pekchanh khawhnak ding ah an ti i overtime hna an ṭuan i biatak tein khan an pek le cuticun an kal i nihin ni hi cucu zumhnak nih a kan hruaimi kha si ti kha biaknak lei mit in pastor te nih kan hmuhmi si. Nihin ni kan ram dothlennak kan timi zong hi zumhnak bak a si ti hi a fiang ko. Federal democracy timi kha kan zumh i cu ahcun zalennak um i mahte rorelnak um i ṭhanchonak um i i ruannak um i i tluknak um i nunau ngakchia an za a len i duhdimnak um i taksa thinlung thlarau ah ṭhanchonak um i biaknak zalennak um i ti kha kan zumh dih caah khan cu phung cu nihin ah kan fuh lengmang i cu phung a khamtu le a hrawktu le anasin sit auchozi sanit tiah kan ti lengmang mi ralkap uknak tangah duh zong duh lo zongah mah duh ning paoh in ram a tuahmi le mi a that cuahmahmi le ṭhihphaihnak le ṭihnak in mi a hrocer i a kan uktu uknak chungin kan luat khawhnak ding hi federal democracy kan phak lawnglawng ah a tlam a tling lai timi kan zumh caah hin cu zumhnak nih cun nihin i CDF CNA ti bantuk ralkap a chuahtermi si tiah kei ka zumh bak. Mah ruang ah khin nunnak pakhat te an ngeihmi an thap ngammi hi cu zumhnak cu si ti bakin ka zumh. I nihin ni ah kan ralkap tam ngaite zong an nunnak an pek ve cang i mah a petu hna nih hin ka doh lai i ka luat te lai kan tei lai i keimah nih hin federal democracy chungah kum te lai le hi a thawt namnak hi ka vun teh ve te lai le ti hi an ruahchan theng lai lo. Ka nunnak hi a dih khomi si caah nihin thaizing ah a dih te ko lai nain kha ka nunnak ka thapmi ka pekmi nih hin kan ram a luatter lai ti kha an zumh bak caah an nunnak an pek ngam. Cangvat lakah an a chawh ngammi kha mah kha si. Meithal kuan tampi lakah cunglei in tanglei in lehneh in an kah hna zongah cu karlak ah ralṭha ngai in an a tenh ngam i nihin ni ah an ruak hmanh anmah anmah te na char i ralṭha ngai in hi kan ralhrang pa an doh ngammi hi cu zumhnak nih cun a hruai hna tiah ka zumh bakmi si. Mah ca khan keimah zong nih cucu ka zumh caah nihin ni ah hin thawhbur kong ah hin zeitik hmanh ah ka tha chia lo. Peng le tlang in an kan kholhmi Zophei CDF caah ka si khawh chung ka ngeih lo zongah do ka cawi lai timi lungput ka ngei i tlamtling tein thawh kai zuam. Chinland Club ca an kan ti, CNA ca an kan ti. Khati khan a kap tampi in thawh le bur a hun um tikah hin zeiti si hmanh ah tiin khan kan ngeih lo zong a do kan cawi awk si. Kan fa kan nau nih an nunnak an pek cang. An pum cheubang an pek cang. Cu lio ahcun maw kan nih hi nai dem tang te ah Pathian zaangfahnak in income ṭha kan ngei, tirawl ṭha kan ei i motor ṭha kan i cit i sarem tein khua kan sak ngam ko lai. Cucaah cun thawhvo an kan pekmi te tal hi cu kan tlamtlinh hrimhrim a hau ti hi keimah he ka nupi he ka fale he kan zumh bakmi si. Cu ruangah cun nihin ni ah hin thawhlabur kong ah hin a si khawh chung in kan ṭang i thawhbur ah tlawt kan duh bak lo. Cun porhlawtnak si loin caancaan tete ah vaurawng te hna kan va zoh khawh. Zophei CDF zong si ah tlang au mi tete hna kan hmuh hna chel ah hin le special program pakhat khat um ah hin zakhat zahnih 50 te va pek hi aw mah te nih hin lakphak hrai khat tal va tuah khawh lai, facang tun khat tal va cawk khawh lai, kan ralkap hna caah kedan pakhat te tal va cawk khawh ve lai mu timi zumhnak te he khan 40 50 te kan ngeihmi zong vun pek hi a sunglawi tiah ka zumh bak. Kha ruangah khan hi pekchanhnak kong ah hin aw zei can dah mah hi kan ral dohnak hi a va rauh te lai sihmanhsehlaw kan pek peng a hau, kan kawl a hau. Bawipa nih thlua kan chuah lai ti kha ka chungkhar zong ah hi ka chim bikmi si. Cu lungthin put cu kan miphun mipi nih hin ngei cio hram u si law ti hi tuzan ah hin forh kan duh bikmi hna si. Nihin ah hin Jesuh Khrih cu kan khamhtu kan Bawipa si tiah kan zumh i kan cohlan i cu kan zumhnak chung in amah ca kan i pekchanh bantuk hin federal democracy ram ah kan lut te lai i zalennak um lai i uknak ṭha chungah kan lut lai timi kan zumhmi hi hi zumhnak cung tu hin thawhbur hi pe usih. Forhchom le mi nih na pek lo e na pek ding a si e khuai ṭan e tiah kan ruah si ahcun na tha fak tuk lai. Voikhat na pek lai, voi hnihnak ah hin na vuivai peng lai. Sihmanhsehlaw zumhnak na ngeih ahcun zeitindah hi ka thawh khawh lai, ka kawl khawh lai, zeitindah hi ah hin kai tel khawh lai timi hi ruah lo theih lo si. Cucu nihin ni ah hin kan ram zalennak le luatnak le federal democracy a zummi paoh nih cun cu chungah cun kan um ko tiah ka ruah. Cucaah nihin hi kum hnih fai ral kan doh i mipi hna kan ba ngai ko cio in nan ba cio ko lai. Sihmanhsehlaw a bik in ram ṭha ah a ummi Chin miphun vialte Rungtlang authawng huap in kan ti si cun Hakha CDF nih huapmi supporter vialte dawtmi u le nau hna Pathian ṭha chin reltu usih. Ar a zuami pa zeizah dah kan um? Sushi dawr a ngeimi pa zeizah dah kan um? Laundry ngeimi minung pa zeizah dah kan um? Nihin ni ah hin restaurant grocery dawr a ngeimi pa zeizah dah kan um? Company ah minung zeizah dah rian kan tuan? Hi vialte Pathian thluachuah kan comi hi dawtmi u le nau hna nihin ni ah kan ralkap hna nih an nunnak pakhat te an ngeihmi an pek ṭung. Cathiang nih pei ti hi minung nih vawlei pumpi co hmanh selaw a nunnak sung ṭung ahcun zeital miak maw miak nai seh hlah nunnak cu zeihmanh in cawk ṭhan khawh si lo timi an nunnak zeihmanh in cawk ṭhan khawh lomi million tampi zong in cawk ṭhan khawh ti lomi nunnak pakhat te an ngeihmi an pek lio ah hin hi tluk thluachuah kan co bu in ziah kan vuivai lai ziah mi thachiatnak in bia kan chim rih lai ziah ram kan dawt kan ti ṭung kan ram hi kan daw lo maw tu ah hin kan holh runven hi nang na duh ve lo maw kan ram te hi lehmah pakhat te zong kawlpa nih miphun dang nih an kan uk dingmi hi na siang taktak maw kan ram hin na daw maw ti ten hai kan ruah si ahcun nihin ni ah hin thazor ding pakhat hmanh um lo ti hi keimah ka pumpak cun ka ruat i nihin ni ah hin kum hnih fai kan kal cang nak ah hin hawi thawh in tampipi ka thawh kho lo kan nih pawl cu income ṭha ngeimi zong kan si lo sihmanhsehlaw thawh ding ah an kan fialmi paohpaoh cu vuivai lo tein lunglawm tein ka thawh i cucu ka family zong nih kan lungput a si i khakha kan miphunpi lungput hi a si cio ko lai ti zong ka zumh i vuivai sualmi le lungdongmi le hnulei ton ai timmi kan um sual ahcun dawtmi u le nau hna ṭang ko usih ṭang ko usih teimak tein rian kan ṭuannak hi a laksa lai lo ti kha fiang tein hngal ko usih law ṭang ṭual ma ko usih i hne ko usih tei rial ko usih ti kha pakhatnak ah chim ka duh i cun hmaisuang ah kan ralkap hna zong nan tha chia hrimhrim hlah u mipi cu vuivai kan hmang kan sungh deuh paoh ah anih ruangah a si mah ruangah a si cu kha ruangah a si ti khi kan i mawhchiat ko lai khakha minung kan nature hrimhrim kan kokek kan thinlung put a rak si sihmanhsehlaw nihin ni ah hin nan zumhnak in nan a pekchanhnak nan nunnak nan thapmi hi a sunglawi tukmi a si kan miphun caah a sunglawi tukmi a si nan nunnak te Bawipa nih in himter ko hna seh nunnak a pemi a thapmi zong nan thisen man nih bia a ceih lai i kan ram ah ceunak a tlang lai khua dei lai mipi kan luat lai telefa an rak luat lai zeitluk in a sunglawimi rian dah nan ṭuan nan lungṭhul hlah u kanmah mipi nih kan ti khawh tawk kan in dirkamh hna lai Bawipa sinah thla kan cam lai i zeizong vialte thil ti khotu Bawipa nih an dirkamh hna lai i teinak chung kan luhpi ko lai ti hi zumh bu tein hmai ah kar hlang ko usih ti kha ka vun chim duhmi si i cu vial cun ka vun ban rih lai. Tampi lunglawmhnak ka ngei. Ṭha tuk hringhran siapa tampi forhfialnak bia herhmi ṭha ṭha lawng te na vun kan ruah ṭhan caah na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Online zong comment ṭha ṭha kan vun hmuh caah kan i lawm nan cungah. Itu online comment a vun tuahmi kha Lai lei a ummi nan si sual ahcun interest awk ngai cu si. Tu Hakha zong kha puah thawng le kah thawng kan theih cuahmah ti thawng khan vun chim i ral zong a tho cuahmah zong si lo chim awk ṭha lo i direct information cu si lo online an vun ṭialmi kha si. Cun online tete khan biahal taktak ding bantuk biahal awk taktak siaherhmi kan ngeih ahcun ṭha tein i hal khawh si ko i kan theih khawhmi kan leh khawhmi um ahcun ka hin a ṭhumi vial zong nih rak leh khawh zong kan vun zuam le ti kha vun chim kan duh i cun online ah drone a nganmi pakhat hmanh zong an neih ṭung lo ti hna an vun ṭial i kan cazin vialte he vun in piah hna nan hau men lai i zei bantuk project dah kan kal i zeidah timi zong he vun in chim dih law hna in Vei ah ṭha tein a si in khan sa vun in tuah hna ah a ṭha hama ti zong hi ka lung a um dih i zei zong ah sa le ral lio sa khan kan ruah khawh tawk kan thluak nih phak tawk tete kha vun ruat cio ko law cu belte cu kan chim pa in kan rel pa in kan khua le kan ram miphun dothlennak caah zei bantuk kan dah an dah tunai siapa vun chim bantuk khan kan ṭan a hau kan tuah a hau kan pek a hau kan thawh a hau kan rian ruan kan i fian a hau dothlennak he ti a vun timi ah khan a cu drone nganmi le hmemi zong nei lo hei ti phun luklak le ral an do lo hei ti phun luklak kan ral dohmi hi cuka cun voi zaza kan ni do i zenkuan zeizah dah kan hman i khika zawn cuka zawn doh lio khan kan meithal zun zeizah dah an hman i kan meithal kuan zeizah dah kan kan hmanter hna ti bantuk pawl zong kha vun in chimh dih lolo hna he nan duh rua ka ti nain khakha cu kan in chimh hna khan cun e tiah a hmai chiami zong cu khat lei kam ah khan um ṭhan hui ding si tiah khan atu lio cu dothlennak lio te si caah dothlennak kong tu te he kan nih rungtla au thawng cu vun chim ko si law zeingtilai nan duhmi detail theih nan duhmi a um a si si cun dothlennak a dih tikah khan ra thluahmah te lai ke kan tangka thawhmi pawl le min list pawl vialte zong kan i chia dih ko. Er cu kan langhter dih te ko lai. E chim duhmi cu atu lio dothlennak lio ah annih cu a khatin a si a hei ti le CDF cu a a cu ban cuka CDF cu a CNA cu a cu cu a kha ti kha a caan si lem lo. E cucaah cun a caan a simi cu zeizah dah ka thawh lai zeidah ṭhahnem lai thong hnih ma thong thum ma thong khat ma ti kha biapi deuh in kan rak ruat ko hna si law timi te kha zaangfah ka vun in nawl duh hna i cun ka hin ka hin kan co-host simi Pu Henry zong a vun luh ca khan kan vun i lawm i Henry nangmah caan ka vun in pek lai i siapa a chimmi cungcang an vun belh piak maw silole nangmah pumpak zong nih siapa hi kong te ah hin hiti hin mipi nih an ruahmi kong ah ruah lomi kong ah hiti bantuk zong maw biahal na duhmi hna um sin nangmah caan tawite ka vun in pek ve lai. Cun Sia Henry a chim din khan farfar kha citani man phek pawl kha kan vun kal ṭhan te lai. Sia Henry kha nangmah kha caan ka vun in pek ta. Host nih caan na vun ka pek caah tampi ka lawm. Tuzan hi kan pastor pa he special in kan auhmi si bantukin amah nih hin caan hi tampi a lungser vialte her kan ruah selaw ti ka duh. Kan Khrihfabu zong amah her kan cawnpiak i men lo ṭha ngaingai. Cucaah cun amah tu nih hin kan fa kan nau hna, kan u kan nau hna nih an nunnak an pek bantukin hika lei i ramdang US lawng si loin Norway, Denmark, Australia ram leng ummi vialte Malaysia an siah, India an siah kanmah le kan si khawh tawk cio kha pekchanh duhnak thinlung kan ngeih cio nakhnga Paul nih kan chim lo cun zeitindah an theih lai, an theih lo cun zeitindah an zumh lai ti bantuk khan atu na vun chim bantuk khan vai letnet zeizat dah kan cawk cang i ziankuan zah dah kan cawk cang i kan phaisa zah dah kan hman ti kha cazin piah duhmi te hna zong khan um i herh salam hai le zong ah kha cu kan hei piah te ko hna lai. Ha cun tuzan caan a herh bikmi cu a zan fate tuzan thang lawng si lo zarh fate kan ṭhut hnawhmi hi zeihmanh si lo. Kan thi dai lai ti ka phang ko cu cu. Thawngpang um lo cun kan thi dai lai ti ka phang. Atu zong Hakha zahan zan in si cang. Atu chun zong cu si rih rua ta. Zahan zan kha cu Hakha lei ka chawnh hna. Puah lio si ti thawng kha a kan chimh. A puak timi cu meithal man va kah bom man va thlak mu vanlawng zong ne vel hna ni khua cu huaha lo caah ti te hna zong kha thawngpang kan theih liangluang ko. Cun mah kha ṭih ding si lo. Atu khan dai te bak in um hna selaw kan dai dih ko le cu. Bawmchantu zong kan dai dih lai. Raldomi zong kha kan dai thlang dih lai. Mah cun dai thlan Lai phung tluk ah Hakha dai thlan in kan ti bantuk khan kan dai thlan sual nak hnga lo. Bawi Jesuh zong nih dai thlang hlah. Mifir cu zeitik a rat lai ning hngalh lo bantuk khin hrio tein um zungzal u ti bantuk te khan dai thlan lo te um zungzal kha i zuam ko hna si ti kha chim ka duh. Ramchung ramleng ummi kan si ah daithlang hlah si ti ka duh. Uh, tunai te kha kan unau simi susi tuahmi zarhfa te rak kan bawm lengmang mi lunghnam kan unau pa Biak Lian zong he bia kan i ruah. Chikkhat te makha nih kha phung te bak kan bawmh i zeidah a ṭuanmi na si cucun bia hna zong hika zawn hin forhfialnak bia vun chim law ṭha hnga lo maw ti te khan a ka lehmi cu a tampi ka tuah kho lo hna ti kan fa kan nau ral tumi ram le miphun caah nunnak a pemi caah hin ka ngaih cu si hrimhrim lo sinain kan nih cu ka hin ti lo le rawl lo ngai ngai cu kan um le lo facang tun khat te tal facang tun hnih te tal an ca ṭhenhem hnga maw zeidang ka va tuah piak khawh hna lo hmanh ah mah te tal cu tuah piak kho hna ning law tiah ka ti ka rak pek lengmang ko hin cu ti kan hnulei ah tiphul kan unau pa kha a min cu ka vun in cin kan ti lo ral hi kan tei hnga maw an ti an tei le tei lo hi cu ka kher lo ti Thawh in cun ka thawh peng ko lai ti zeicah cun kan unau cu pei si fam cu ti tu harnak ing mi hna ah hin la raltu mi hna kan unau an si caah cu ka thawh peng ko lai ti an tei zong an tei lo zong an doh chung cu ka thawh peng ko lai ti kha bantuk ruahnak te kha hrawm cio hna si vau ruang an sia kanmah kan sia Chinland Club misang an zohmi vialte khi fangkhat cio biakinn chung i thawhlawm kan thawh kan kholh bantuk khin thawhlawm kholh khawh si selaw fangkhat cio thawh selaw mi hi Ke pengtlang thaw ze ti hmanh khau hnga lo cu fangkhat cio cu kan hei ngeih cio dih hnga fang nga thawm zong kan um hnga te zan khat ah hin thongkua thonghra lengmang chel caan ah thong 30 thong 40 te hna chuak hnga a ṭhat lai ning he a zei khom si hmanh ah fangkhat fang hnih in thawh awk a ṭhat lo caah khan mah fangkhat fang hnih tete tu zong kha si khawh cun rak khon law 50 tlin tikah 100 tlin tikah ti bantuk khan thawh khawh kha i zuam cio hna sih mara mifim nih ti bantuk in We have to do small thing with great heart if we cannot do great things an ti. Thil ngan lianpi kan tuah thil ngan pipi kan tuah kho lo hmanh ah thil hmete kha dawtnak thinlung zawnruahnak thinlung thinlung nganpi he tuah usih. Kan thinlung kha biapi tuk. Bawi Jesuh zong kha mah tlangpi he i ṭhial seh ti nan duh ahcun aa ṭhial kho. Sihmanhsehlaw zumhnak nan ngeih hau. Cu zumhnak cu a nganpi zong halo an ṭam ci tia te zumhnak nan ngeih cun za kho timi kha an rak ngei lo tinak si cu ah cun timi ah cun a tel papa cun if a tel papa kan cun an rak ngei lo ti leh khawh sum kha an ṭam ci tia zumhnak te khi mah hme te man khi na ngeih cun tlangpi he a ṭhial ko hnga timi kha si cucaah cun ni ni caan ah ral kan tei hnga ma tei hnga lo ti buaibainak le let le zeizah dan ngeih hnga ngeih hnga lo ti buaibainak le a luan ciami phaisa bai vuan dih hei timi a luan ciami kong kan um ti lo vawlei cung i a poi bikmi cu a luan ciami thongtla khi an si ti a luan ciami fahnak a ruat pengmi a luan ciami harnak a ruat pengmi a luan ciami ngaihchiatnak a ruat pengmi pawl khi hmai in kal kho bak lo ti si mah nih khan a tlaih ve hna ti si cucaah cun a luan ciami kong kha a luan ciami kan um ti lo nihin le hmailei ca a nungmi kan si timi te kha thar i chuah ṭhan hna usih. A luan ciami zeihmanh va tong ko usih law kan thi dai hrimhrim hlah seh, doh peng ko usih. Kan tei hlan lo doh peng ko usih, kan duhmi kan hmuh hlan lo doh peng ko usih. Kan pastor pa nih tunai kha chim cang bantukin zumhnak kha si ko, zumhnak. Zumhnak um poah cun ruahchannak kha um. Dawtnak um poah ahcun ruahchannak kha zeitik hmanh ah dong lo. Cucaah cun Bawi Jesuh zong nih vawlei cung a rat lio ah khan zei ruang dah a zumhnak, aa ruahchannak kha vailamtah cung tiang a inn tiah dawtnak ngeih ruang khan si ko. Dawtnak ngeih ruangah khan an hrem zongah thangchiatnak in zongah zei bantuk thil phun zongah a zumhnak kha a thleng bal lo e, a ruahchannak kha a thleng bal lo e. Nikhat khat cu hi hna pawl nih hin Pathian ka si khan theih lai in zumh lai e, Khrihfa an si te ko lai timi kha vailam tah cung tiang a phanhnak kan dawt tuk ruang si. Cun kan nih zong hi kan fim kan thiam ruang a si hrim lo, hawinak kan hngalh ruang zong a si hrim lo. Dawtnak thinlung kan ngeih le ngeih lo theitu cu Pathian si kan miphun le kan ram caah. Cucaah cun dawtnak nih tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Hika a rak kan ngaimi kan siah, a ṭhummi kan siah, Cun a luan ciami ah phunzai kha phung si. Israel pawl zong khan phunzai liang luang kho. Ke Kanaan ram ah Pathian nih a kalpi hna lio khan phunzai phunzai tuk. Sinain mah phunzai nakin a poi deuhmi cu an zumhnak bak an i let i sui cawfa a biami hna pawl kha Pathian thinhung tuk i vawlei kahter i vawlei dolhter dih ko hna. Cucaah cun kan zumhnak kha i let bak hna hlah usih. A hramthawk te kan thinhun lio i doh duhnak kan ngeih bantuk in le cucun kan ram le kan miphun cungah dawtnak, lungfahnak, sernak kan ngeih bantuk khan kan caan tangmi chung zongah kan ruahnak kha thleng bak hna hlah usih, kan zumhnak zong thleng hlah usih, dawtnak kan ngeihmi zong thleng, thleng hlah usih. Kan ram le kan miphun a hmunh chung paohpaoh cu sernak zawn ruahnak kan ngeihmi kha zeitik hmanh ah dong bak ve hlah seh timi kha ka zon tawi te chim ka duh i atu cu farfar nih hla kan sak piak khawh in pastor pa tu kha tuzan caan cu amah kha vuai tein biar kan ruah ko seh timi kha ka hin tawite chim ka van duh tampi ka lawm. Tampi ka lawm tuk. Ka sak hnga dingmi hla hi Bawipa dawtnak timi hla si lai. Bawipa zei ruangah hen hi lei ah hin ka rak sem ve. Hawi tuah zong mi le tuah kho lo, hawi hmu zong hmu kho lo. Atu dam lo nak hi thazaang der in ka um. Bawipa nang ca santlaihnak ka ngei lo. Van ah thli hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Bawipa voi tampi cu biakam len in thlaza ka cam. Siseh khuacaan na ro deuh cun ka biakam ka let tuk. Bawipa ka ngaithiam ko, ka nunnak na hngal. Bawipa nang lo nung khomi ka si lo. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Bawipa na hmaika ah misual ka si. Tukforhnak le sual mui. Sehnak ka hlaw lo ka sualnak ngaihthiam zungzal nunnak ro sung bik na ka pek. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Van arfi hna le thlapa na sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Van arfi hna le thlapa ka sermi thil hna nih zeitluk in santlai lomi ka si hi an langhter. Sihmanhseh Bawipa na ṭhatnak ka ruah ṭhan tikah Bawipa na cungah lawm loin ka um kho lo. Ka lawm. Ah, farfar a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. Ah, Bawipa ṭhatnak hi ruah ahcun lawmh lo ding hrimhrim hi kan si lo. Atu i dothlennak kong zong hin taktak ti ahcun a luan ciami kum hra hrawnghrang rak si selaw kan lo bak hnga cu kan lo cakcak hnga cu mi. Chan cu ramdang i ummi zong kha a luan ciami kum hra hrawng cun settle down kha an si cio kan si cio rih lo kho men zong si kho men cu ti. Ka tikah zeidah si ngaih hlei cu chim hlah ngaihchunh timi zong khi um lo ding phun in khin a si ding khi va si hnga e. Zeitluk in dah kan ralkap hna zong an har hnga e. Hi dothlennak ca hin zeitluk in dah lungrethei le mitcaw le vansan sang au in khin ramchung lei pawl khin um hnga ti zong khi va ruah awk khi tampi um. Cucaah cun kan tonmi paoh hi a rel zia kan thiam cun Pathian sin ah hin lawmh lawh awk ṭha loin um dingmi kan si ti zong kha a thar in vun theih ṭhan ding kha a kal lakah vun highlight ta lo awk ṭha lo i ka vun highlight ta duh i si ka hin vai ah update ding te pahnih te um i pakhat ka ca min ka chim le cang tin yes ka theih ti si colh ko lai. Biak Lian timi lunghnam te sinin zakhat a rak lutmi kha tlamtling tein kan hmuh. Cun Zathang ti si sinin khuazei khua tiah aa ṭial lo cun Zathang tiah top khan luh ca khan Zathang sinin khan dollar zakhat a rak lutmi kan hmuh timi te kha update ta ka vun tuh i si ka hin kan zapi tein kutbengh na vun lawm ta hna selaw zakhat zahnih timi hi Kawlram ca cun tam tuk te si cang. Kuanzen lei chim ahcun rallokap pakua hra thah khawhnak sang fawinak chim ahcun cun eiding kong vun chim ahcun vei ah ṭatsei pakhat cu te zarhkhat zarhhnih chung hrawnghrang zong facang te ko ko cun a eiter khawh cang ka ti bantuk kha si. Cucaah cun fangkhat fanghnih zakhat zahnih timi hi a si sawh si lo ee timi te vun chim ka duh i a petu nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi te zong kha vun belh chap ta duh. Pathian nih nan rianṭuannak cung cio tu ah khan thluachuahnak rel cawk lo in chap chin ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh i cun thawng ka theihmi tete zong tampi ka theihmi pakhat pahnih vun chim ta ka duhmi cu Lai lei CDF kan ralkap pawl zong kha thachiat ding zeihmanh um lo. Zei paohpaoh kha nanmah nih nan khanmi, nan relmi, nan tuahmi, nan lungtlinmi cungah khan ramdang i supporter zong nih khan heh tiah ṭanpi khawh le nan ei nan ding nan herhmi kha fill up khawh zong kha ramdang ummi supporter tampi kan um ko. USA, Canada, Australia, Denmark ti khan Europe ah khan tampi kan um ko hna caah khan thachia lo tein nanmah nih nunnak tham a ṭuanmi nan si caah nanmah nih zei bantuk in dah hi kan ralpi hi kan tei lai i kan doh lai timi pawl vialte kha nanmah kut cung um dih. E, atu kan chim lengmang mi tu cu tahchunnak Mirang ha vun hlan ta ve ahcun mutual respect kan ti lai cu pakhat le pakhat i upatnak te he thawng i thanh ma thawng i theihter maw hei ti bantuk te pawl hna kha a vun i theihter hrawnghrang le hitin a ṭha maw hitin a si maw ti bantuk pawl kha ruahnak hal awk ṭhami tete hna um si cun nan ramdang supporter zong ruahnak tete zong vun i hal vun i cheuh khawh zong kha thil ṭha ngai bantuk ah vun ruat hna si timi te zong kha a karlak vun tenh ta ka duh i vun chim ta ka duh tu na e a vun chimmi khan vun tenh ta ka duhmi cu CDF vialte a si lo sile atu Chinram i raldomi vialte lakah hin durbing ṭha cem ngeimi te hna ho dan si timi te hna zong khi chim ding khi tampi khi um kho men cu e cucaah cun hriamnam le thilri kong le cu kong kha kong khan cun buai lem lo tein khan ngaihchiat chawva tu kha kan fanau le ca an eidin ca ti bantuk le siaherhnak tu khan comment tampi nak chan tangka tampi tu kha kan herh timi te zong kha a karlak ah ka vun chim duhmi cu comment ṭha ṭha nan kan pek rual zong khan nan si khawh tawng khan ngaihchiat chawva zong kha rak tang rak tang si u timi te kha vun chim ka duh i siapa nangmah sinah ka vun kan vun kal ṭhan nang nih dal thumnak bantukin silole dal thumnak maw donghnak maw nangmah nih na bia kal dan hoih in khan va si ko selaw nangmah kut cungah kan vun kan vun in chanh ṭhan le nang nih ṭha bik mipi nih tahchunnak atu lio hin ah cu online ah kan uar ngaimi cu raltu zong kan si theng lo nain one comment an an si lo ah one comment an um ding ah an um lo ding ti hi anmah raltu mi nak chan raltu lo mi tu nih hin one comment an um a ṭha one comment an um a ṭha lo hei ti bantuk hi aa ceih cemmi kan si rua ka ti. Hi caah cun Bible chung te hna zong ral a tu mi te hna kha commander te hna zong khan um ko rua ti Bible chung zong khan hei ti bantuk maw Bible hoih zong in maw silole nangmah nih kha bantuk online ah vun lar sa ngaimi tete hna zong kha zei bantuk cawlcanghnak hi dah cawlcanghnak ṭha a si hnga kan lungput te hi dawh a biapi ko cu toidornak kan herh hmasa hei ti bantuk maw kha bantuk te nangmah nih na siaherhmi dal thumnak bantuk nak kan mi hna kha vun kan chimh ding kha ka vun sawm ṭhan. Si Palian ka lawm vei a donghnak zong khi va si beh cang ko seh law atu na vun chim hoih khan kei zong ka siarem lo ngaimi cu nihin mipi lei supporter lei in hin CDF an biapi deuh ti le CNA biapi deuh ti le CDF a ṭanhtu le CNA ṭanhtu hei ti le ti bantuk phun in khin Chin miphun hi a ummi hna kan lawh caan khi um online te hna i kan va zoh hnih khat ah cun bia a chimmi zong nih khin kha bantukin a chimmi hna khi kan lawh chel um tikah khin khakhi kan si ka siarem lo ngai i a ruang cu uh, CNA cu um hmasa mi an si i hmaisuang ah kan miphun ai an awh i uh, nunnak zong tampi a rak thap cang i caan saupi har a rak tuar cangmi an si i kan upat ṭhiamṭhiam hna. Sihmanhsehlaw atu ah CDF timi a hun chuah ṭhan ve tikah hin uh, Kawl holh i a cawng miu miu cawng timi a kong phunphun ruangah a hung chuakmi a si cang i a um cang komi a si ve tikah hin hihi uar hlei ṭanh hlei ngeih timi hi Baibal ca chung zongah Paul nih mi cheukhat nih kei cu Peter ṭanhmi ka si nan ti, mi cheukhat nih Paul ṭanhmi ka si nan ti, uh, mi cheukhat nih Apollo ṭanhmi ka si nan ti, mi cheukhat nih Jesuh Khrih ṭanhmi kan si nan ti le khate khan Jesuh Khrih khan nan cheu boh dih le hihi Paul hi biapi si ṭung lo, Peter hi biapi si ṭung lo, Apollo hi biapi si ṭung lo. Kei nih hin a ci ka tuh le Apollo nih a kung kha ti toih a ṭhantertu hi Bawipa a si. A ngaingai cu ti toihtu le cituhtu thamtham cu biapi kan si ṭung lo, a ṭhantertu Bawipa kha pei biapi si cu tiah a rak ti bak. Le hi hi zong hi nihin ni ah hin Baibal mit in kan vun zoh si ahcun nihin ni ah hin uh, CDF zong a biapi i CNA zong a biapi. An biapi veve i zeitindah kan ral pakhat te bungyantu timi common enemy kan ngeihmi atu ralhrang kan dohnak ah hin zeitindah kan ṭanṭi khawh lai i zeitindah thazaang kan ngeih khawh deuh lai i timi kha cu khika lei i krong ah ummi kan ralkap hna nih khin ṭha tein an tuak ko lai ti hi ka zumh. CJDC timi te hna zong a rak um bal ko i kha zong nih khan an tinhmi kha hmunkhat te ah zeitindah ral kan doh ṭi lai i kan ralpa he kan tei khawh lai timi hi strategy phunphun hi an rak ruah bal ko lai ti hi kei ka zumh. A chung taktak ah fak piin pastor te cu kan pil i kan theih thlu lo caah khan le kha caah khan naite zong ah khan Chinland dirkamhtu bu nih meeting ah meeting an hrilh tikah khan Zophei aiawh in ka rak kai ve. Mah lio ah khan kha bantuk kong kha tam nawn te vun i ceih um tikah hin kan zapi tein bia kan funmi cu CNA zong an biapi, CDF zong an biapi. I ṭanh hlei kan ngei lai lo. Anmah pahnih tu hi MOU ṭha tein tuah hna sehlaw atu ah Tawng Korea le Philippines zong atu zong training an tuah ṭi zeitindah hmailei ah khin ral kan doh ṭi lai ti kha an tuah ve ko. Kuat te hna zong kha cu bantuk si ko. Thailand te hna zong ah khan American ho in ram tampi an fonh le tong kanan in training an tuah ṭi ral va tho seh law mahamik pawl kha zeitindah ral kan doh ṭi lai ti kha an rak tuaktan ve ko i kha caah khan kan nih kan ralkap pawl zong kha Zophei zong va si ko seh Hakha zong kha dangdang CNA he khan hmunkhat te ah ralkap cu vialte rak ra u law cuka hmun ah cun training kan tuah ṭi lai ti zong in khan ti i maha bioha ni bio a phun phun strategy kha suai riangmang in cuticun kal ṭi hna seh law a ṭhat ko ṭung. Cun one command ti bantuk te hna vai te hna zong cu kanmah nih cutin khatin siseh tiah va ti ding kha kan rian si lo i khika lei nih khin an vun i ceih an vun i ceih lai i a caan a rem ti tikah cun Bawipa nih kan hruai ning si ko lai lo maw? Kan duhmi cu ral tei kha si. Ral tei si caah hin nihin ni ah hin CNA lawng nih ral a tei kho lai maw? CDF lawng nih ral kan tei kho lai maw? Sicun Hakha lawng in Thantlang lawng in Zophei lawng in tiin khan teh kan si kho lai maw? Kan dihlak tein kan i bawmh ah khan kan ral kan tei khawh lai ti a fiang bak ko mi si caah kha kan i fonh khawhnak ding lam kha kan zulh a hau. Cu ahcun MOU kha tuah dih hna sehlaw cu chung in khan ṭha deuh tein strategic kha kawl hna sehlaw cun kan aa ne chiat kan aa ta chiat timi zong kha ṭha tein kherhlai a thiammi SWOT analysis bantuk te hna kha tuah hna sehlaw cuticun kan aa ne chiat kha derthawmnak le hnulei kirnak ah si loin tinkhan sa i lak usih law threat kan ngeihmi chingchohnak ummi vialte vialte zong kha zeitindah kan hrial khawh lai timi kha zoh usih law opportunity zeidah kan ngeih timi zong kha i kawl ti usih law kan strength kan ṭhawnnak hi zeidah a si mah kha kan fonh lai zeitindah kan fonh lai timi zong hi ruat hna sehlaw krawng lei in biatak tein khate khan rak ṭang ve hna seh. Cun hika lei in supporter vialte zong hi kanmah kanmah zong hi a dang de tuk in si loin khan a caan caan ahcun i tong ve usih law strategy zeitindah kan tuah lai, fund kan raise tikah hin zeitindah hma kal deuh lai ti te hna zong hi information sharing i tuah si, experience sharing i tuah si law cuticun kan kal si ahcun tahchunhnak ah statistic tu ah hin kan kan Zophei CDF nih zeitluk in dah Zophei supporter pawl US lawng si loin international a ummi Zophei vialte kha statistic statistic zeitluk in dah nan kan khawmh khawh, minung pa zeizah dah rianṭuan kan si, ar tuahmi pa zeizah an si, sushi dawr ngeimi pa zeizah an si, grocery dawr ngeimi pa zeizah an si ti bantuk te hna list ṭha tein tuah u law hika i committee ummi nih khan zaanghlei te kan cawipiak u law a khua in maw a bu in maw rak kan au u law mah ka ah khan kan kal cio lai i arzuapa dawnghra kan ngeihmi kha kan va kal lai, thla kan campiak lai i kan herhnak kong kan va chim lai i pledge zei kan ti lai, atu biaknak lei i mu faith promise seed faith ti bantuk pungsan khin tha tein kum fachiar te a cat lomi ti hna bantukin hihi kan ral dohnak a dih hlan chung an pek khawhnak ding ah ti bantuk hna strategy khi suai usih law nihin ni ah hin kan chuah fuh deuh hrimhrim lai. Emotion phun in effort hin cun vung tiah kan tlak chel um lai, kan ṭhan chelpi khi a um lai. A chim thiam pa nih chim lio ah khin kan va kai lai, kan duhning chim lomi nih chim tikah khin kan vuivai lai i makhen kan dawng ṭhan lengmang lai kha kha si lo. Cucaah cun zumhnak in ningcang tein a lam kan kawl ahcun supporter pawl zong kan ṭhawng deuh lai ti te hna kha nai ah khan kan i ceihmi si. Le cucu hmailei ah hin biatak tein kan kalpi ko lai ti zong hi ka zumh i hmailei ah ruahchannak ka ngei ngaingai ko. Cucaah hmailei i a kalmi kan ralkap pawl zong nih nang kei tinak um lo tein khan ral pakhat kan ngei, common enemy kan ngei, mah kan tei khawhnak dingah kan ṭanṭi khawhnak dingah zei lam dah kan kawl lai ti kan kawlpiak hna seh ti hi keimah ka pumpak ka duhnak zong si i ka lei i pastor te hruaitu kan hawile tampi zong nih hihi an duh bakmi si tiah ka zumh. Cu khawh cun mipi kha kan dihlak te hin atu ah hin kanmah le pengtlang myo-ne cio in CDF kan ngei hna. Mah zong cu kan ti khawh tawk kan ṭanh ve lai. Khatlei kam ah CNA zong cu kan minung ṭhiamṭhiam an si i hnu kan chit ve hlei theng hna lai lo. Le kha caah khan zeitindah ka keh lei kut, ka kawrh lei kut ka hman lai i hi dothlennak ah hin an ṭhawn ciocio nak ding ah supporter ṭha ka si lai ti hi thla kan cam lai i zumhnak he kan kal lai i a kan hohattu pawl nih statistic ṭha tein kan lak piak u law minung cu zah cu kan ngei bak ti kha kan fianh u law Zophei nih hin minung thong hnih nan kan hmuh khawh si ahcun thong hnih nih hin thong hnih cio kan thawh ah tah zeizah dah chuak? Cun thong thum cio kan thawh tah zeizah dah chuak? Ti bantuk khin nan kan tuahpi si ahcun phaisa kan kawlmi hi a fawi te lai i a tam deuh zong kan hmuh lai i a ṭhawn zong ṭhawng deuh lai i thil kan ti kho deuh lai ti tiang khi mah kha kha atu hi kan i ceih lio lengmang si caah a kan hruaitu pawl lok hika lei i ramṭha a phanmi zong nih hin khakha fakpi in nan kan ruahpi an kan ruahpi ding cu ka pumpak zong nih ka duh ngaingai mi si ti kha vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah cun nihin ni hi lungrual caan bak kha a si ko. Kawl ralkap an zia cu tuikhuai timi thithen khatlei khatlei kha pakhat kha va lem i pakhat kha ral ah va ser i mah lam ah a ṭangṭimi kha a dangdang in kan um i kan thinlung ai ṭhek ṭhen ding kha an i zuam bakmi hlan lio tein nihin tiang an tuahmi si kha hopoh nih kan theih. Cucaah cun kha bantuk lio caan ah khan Baibal ca nih kan cawnpiak cu teh rul bantukin va fim u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u ti bantuk khan kan fim a hau bak, kan hrial thiam bak a hau. Khakha kan tei a hau i ahohmanh nih kan ṭhen hmanh sehlaw kannih cu miphun ah pakhat kan si. Cucaah cun kan dohmi ral cu pakhat te si caah hin zeitik hmanh ah kan i ṭhen lai lo ti kha fek tein lungrualnak ah hin kan um ding kha a si ti hi kan zumh ahcun a ṭha tuk ti hi ka hmuh ning si. Lungrualnak cu ṭhawnnak si timi a hmaan bak ko. CDF, CNA, khuika khuika si zong ah atu ah kan i lawmh ngaimi cu lungkhar dohnak ah Zophei zong, Hakha zong, Thantlang zong, CNA zong kha Lautu, Mara, Zotung tiang an ra le an doh ṭi. Mah lio ah Hakha CDF zong kan fale tam ngaite nunnak a liam tikah kan rampi a mitthli tla. Le ka hei chim duhmi zeidah a si tiah cun khakha an i bawm ngai ko i cucaah cun hmailei zong ah kha bantuk khan i bawmh chinchin i ṭhawng deuh in an kal khawhnak ding hi a biapi tuk ti kha chim ka duh. A pahnihnak ah mawhchiat le vuivai hi cu i sum hram ko usih. Kawl pawl nih hlan lio masala chan ah an ca an bia hi cu rak ṭha ngai ve nain Wuiphanda ṭheh a cian piuh ba timi khan rak ngei. Soiselnak cha in cun ruahnak tu rak kan cheuh u ti kha a rak um bal. Le cucaah cun nihin hi Chinmi pawl a bik in Chinmi pawl hmun kip kip ummi pastor pakhat dirhmun zong ah nawl kan duh ko hna. Nihin ni ah hin cue khae tiah kan i soiselmi nak cun ruahnak ṭhami te le thil ṭha na hngalh khawhmi a um phum ahcun ruahnak tu hi cheu hna usih law hmai suang ah a kalmi kan ralkap CDF pawl zong ruahnak cheu hna usih. An hruaitu zong ruahnak cheu usih. Atu bantuk i tlang a aumi le tlangtla tu a karlak ah palai ṭuanmi zong hi minung kan chambau ko lai. Ruahnak tu i cheu usih law tawi dawm usih. Jem Dal li caang riat chungah harnak nan ton tikah i mawhchiat hlah u. Cuti nan i mawhchiat ahcun biaceihnak nan ing sual lai ti bak khi um le kha caah khan nihin hi mawhchiat le anih ruangah kha ruangah ti caan hi a si hrimhrim lo. I maimilh in, i theihthiam in, cun i remh in, thazaang i pek in ruahnak i cheuhtu hi kan caan a si dakaw ti hi atu ah hin Chin miphun nih kan pemh ahcun a ṭha tuk ti hi ka thinlung chungah um ngaingaimi si. Cun lungsau bak hi hau ko. Baibal ca zong nih chim, harnak nan ton tikah lungsau thinfual in um law thlacam zungzal u tiah Rom nih Rom cakuat chungah kan hmuh. Cucaah cun atu bantuk harnak kan in tikah hin lungsau thinfual taktak, lungsau thinfual taktak, lungdong lo bak in a dongh tiang Bawipa thawng in kan kal lai timi lungsaunak hi kan herh bakmi a si timi hi kan thinlung ah um seh. Nihin ni ah zeicahdah hriam an ngeih khawh lo? Atu zong ah khan darong an an ngeih maw? Hei ti bantuk te na bahalnak kha comment ah ka hmuh bantuk te kha vun lo ve le. Aw a si. Dawtmi u le nau hna nihin ni ah hin phaisa hmanh um seh law hriamnam kan mipi sin phaknak kan ralkap hna sin phaknak dingah risk tam tuk um ti hi ziah kan theih lo ti kha chim ka duh ko. Ziah ti cun cu tinpin sin hmuh ṭha tein a ngeimi timhtuahnak ngeimi kan si lo. Timhtuahnak ngeimi kan si lo. Cacop piin kan sinah kan hmai a tlak caah kan duh lo buin kan tuahmi si. Namchan khawh hrawn kan tuah tikah hriamnam zeitindah kan duh tawk in Kachin ram te hna, ka dangdang Zakhaing vei te hna cu Pathui ane ṭhaya in geography kali in annih cu a fawinak an um. Anmah zong saupi ral a rak doh cangmi an si caah hriamnam tuahnak tiang an ngei kho. Kannih cu kha bantukin laknak dingah khatlei khatlei India cozah nih zeitluk in dah kan cungah thinlung ngeih hi kan theih ko cu teh. Ralkap pawl he zeitindah an ṭanṭi i nai naite tiang kan hnu lei zong ah pei hriamnam tampi zong cu a kuat cu. Hriamnam tambik a zorhmi chung zong pei um cu kha tiang i a si tikah khan thil har tam tuk kan fa kan nau sinah hriamnam ṭha kan hmuh khawhnak ding zongah risk tam tuk um tikah hin lungsau le i ngaihthiam le tuaktan thiam hau. Cun atu bantuk sal le ral lio ah hin aho nih dah audit kan tuah thiam lai? Aho nih dah ṭha tein cazin za zong hi kan i piah lai i kan i chimh thiam lai? A har ngaingai mi si. Hi lio caan ah hin a ṭuantu kanmah cio zong a si khawh chungin fel le zumh awk tlak si kha kan i sehchihmi a si cio ko lai tiah ka zumh le cucu i sehchih cio bak ko usih law cun kha bantuk i hriamnam kong si zongah a tawlreltu le vei vialte zong nih khan zumhtlak salṭha si khi i zuam peng ko si law cuti te cun kanmah kanmah i lungrup lo tein hin lunglawm tein lungsau tein kan kalṭi si ahcun kan chuak hrimhrim lai, kan tei ko lai, kan tei ko lai. A caan zeitik ah dah kan tei lai ti cu hohmanh nih kan chim kho lo nain mi tampi, mifim tampi nih hi ral cu an tei hrimhrim lai. Zeicahtiah a sawhsawh si lo. Mipi an ṭang. Atu bantuk tluk in Kawlram chung ummi miphun vialte an ṭanṭi caan um lo. Atu cu party zong an ṭanh lo. Aho miphun dang zong khi anmah an khi an ṭanh lo. Ral pakhat kan ngei i ral kan doh ti tiah an lung a pem caah kan i komh bik caan a si ti an chim ciomi si caah hin kan dihlak te Kawlram pumpuluk hmunkip in kan doh cang caah hin mipi raldohnak si caah kan tei lai ti ruahchannak in le cun bele Ral kan tei lai maw timi zawn ah Bible in leh ka duhmi cu Zechariah dal li cang ruk te kha si ko. Kan tei lai, na tei lai. Nangmah ṭhawnnak thawng si lai lo. Ralkap ṭhawnnak thawng zong si lai lo. Bawipa keimah ṭhawnnak thawng si lai tiah Pathian nih a ti bantuk khan nihin ni ah kannih cu kan ral teitu Bawipa thawngin kan tei hrimhrim lai. Nihin zong kan tei cuahmah ko cang, kan tei cuahmah ko cang. Lungsau tein hngak ko selaw kan tei ko lai ti hi mipi zong nih ruat u silaw hmailei a kalmi kan ralkap zong nih lungsau tein nan nun pe ko u. Bawipa nih an zohkhenh hna lai, thla kan in campiak hna lai. Bawipa thawngin him hram ko u. Nikhat ni ah cun ni ceu dawh a tang te ko lai ti hi mipi he hmailei ah hmaisuang in nun a kan thap piaktu kan ralkap hna he chim ka vun duh ko. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nan dihlak Bawipa nih him tein an zohkhenh ko hna seh timi kha vun chim ka duhmi si tampi lunglawmhnak ka ngei. Ya, kan i lawm tuk hringhran siapa. Tuzan na bia ngaih cu a nuam tuk. Thinlung zong a dam ka ti. Hmailei ah hi na kan chimhmi, hi na chimmi, ruahnak tete na cheumi seh na hmuhmi tete na vun chimmi tete kha hmailei kan dothlennak zongah ṭhawnnak thazaang a kan petu le cun hmailei kan kar hlahnak hnga ca ding ah khan zeiti lai ruahnak ṭha cun zeiti hnga dirhmun ṭha a kan hruaitu a si hram ko seh timi te kha ka lak vun tan tak duh i atu zan hi zarhpi zan se thaizing hi kan chim sasai rua lo ti na bia ngaih kha a nuam tuk si rua tu hi pahra le cheu bak kan phan manh ko e vaya pahra le cheu deng kan si ko cang e kan i lawm tuk hringhran i thaizing Monday si lai a kan zoh tu zong a bat zong bat sual ah tuzan cu ka hawi le sin tu in ka hen ko host pahnih sin hin biachim duhmi tete hna minute panga veve hrawng ka vun pek hna le Pu Fung nangmah ka vun in pek hmasa lai cun Pu Henry nih khan na ngaih ve sin minute panga luan do in aw ma cu ka vun pek ve le cun siapa sin kan vun kia ṭhan te lai i siapa nih zein ti lai a tlangkawm bantuk na vun duh se na vun tanh chih lai cun thlacamnak na kan ngeih piak te lai. Pu Fung nangmah caan ka vun in pe ta. Siseh ka lawm. Minute panga bakbak na ka ti ahcun a bulten tuk lai i bia a phun do men lai lo. Ka rulpi he a bulten tuk lai rul ha lo ti lai lo he ko nan cu man kan lai ba. Nga ko Zei ko sala ka lawm ko e tlawmpal te ka vun order war do zong ah khan te siseh siapa tu zan zong ah keim zong thazaang ka la ngai zei ko siseh law Kan chim zungzal mi cu tuzan caan ah hika Rungtlang au thawng a ṭhumi ah hin a bik in keimah hi fimthiamnak lei siseh a zei lei poah ah hin zero ka si. Sihmanhsehlaw ka lung nih a duh tuk ve caah khin ka vun i tel ve nak si. Zei paoh siselaw siapa hin min cu ka theih tawn sihmanhsehlaw pumpak in kan i hmu bal lo. Keimah zong hi Hakha Hakha khuahlun a chuakmi ka si, Dawrthar sang a ṭhangmi ka si. I khabial kha i atu hi Buffalo, New York ah khua sami ka si. Lai Baptist Church ah timi te kha nangmah dang siloin nangmah sin te khan vun theihternak ka vun tuah duhmi si. Ni ka lawm. I chim duhmi cu a tam ngai. Natein zahani ka hin kan host ming host simi zong nih bia chim tikah lei ah ruh um lo ti bang hin chim awk chim ding a si lo timi te zong kha rak chim i mah zong khan tampi fim a vun ka chim i sihmanhsehlaw keimah nih ka ruah ve tikah chim a herh ko ti caah khan pahnih tein ka vun chim lai i a pakhatnak ah atu kan Laitlang ah ṭhal khuapau lei ah kan vun penh cuahmah cang. Cu ruangah ralkap nih strategy a ṭhing mi a simi vawlei lei in cawlcanghnak an ngei hrim lai timi hi keimah nih ka zumhmi si. Kan ralkap hna ca tu ah si loin mipi hna ca tu ah khan ka vun chim duhmi si. Ralkap hi an ke in ti tikah ke ngai cu an kal lai lo i motor an man kal te lai, zeitin an kal te lai cu chim awk ṭhat lo caah mipi nih vun i ralrin ding ah ka vun chim duhmi te cu vanlawng in a kah te lai cutin a si te lai ti zongah tampi kan rak chim. Keimah pumpak zong nih keimah experience ka rak chim. Sihmanhsehlaw kan aumi kan chimmi hi mipi sinah a phak lo ruangah zong a si lai. A bikin kan nih Laimi hi kan daithlan ruangah ma si zeidik si a can taktak lawngah aw Pathian kan celh ti lo ti au kan hman tikah vanlawng nih bom a thlak ah khan khua pho zong a siseh tampi kan kan miphun hna kan unau hna nih tam lak tein rak i hliam. Weibula zong ah khan cu ṭhiamṭhiam a si. I chim duhmi cu ralkap nih hin a tampi biuha tuah ding a ngei ti lo. A tuah cia kelmi tete kha a kiar ṭhan lengmang ko. Hi cu an philh pah cang lai, hi cu hman ṭhan hau cang tiah a chun cu ṭhing tete kha a sa i a tuah ṭhan lengmang mi si ko caah atu tan zong ah hin Thal khuapau ah hin ralkap nih a tuah zungzal mi motor in maw zein maw an rak kai te lai. Cu tikah a cunglei in bom lo a ngah lo caah a bom te lai. I kan ralkap hna nih teinak tam deuh kan ti khawh hna tikah zeidah a tuah lai? Mipi hna vanlawng a ra lai ti kan theih, vanlawng aw kan theih, silole ralkap hna kan Chin ram ah an kai deuh cang ti thawng kan theih bak hin cun a si khawh ahcun chun ah hin cun kan khua kan ram chungah um loin ramlak tu ah hin retheih i khinh ko hna usih law cucu ahcun mipi hi vanlawng i bom thlakmi hin kan him deuh ko lai timi te kha vun chim ka vun duhmi si. Cucu a ruang cu khuasik le fur ah hin ralkap zong nih khualtlawn le lamkal le zo zong hi an i harh deuh. Cun vanlawng zong nih hin bom thlak le ṭukṭek hi a duh ning in a thla kho lo, a kap kho lo. Cucaah cun Thal khuapau ah hin a tuah zungzal mi si caah amah zong hi sungh a duh lo, hnu kiar aa tim lo. NUG he CDF, PDF he ralkap pawl, kan ralkap pawl, mipi ralkap pawl he remnak ka tuah lai lo timi hi cu amah zong nih aa timh zungzal mi si caah hin a tuah hrim lai. Khuapau a chuah hlan tein mipi lei in timhtuahnak ready tein rak um hna usih timi te kha mipi lei sinah sharing tuah ka vun duhmi si. Cun a pahnihnak ah ka vun chim duhmi cu tuzan i siapa nih lungrualnak timi le te he pehtlai khan pakhat le pakhat i mawhchiat lo ding, thangchiat lo ding timi te ah khan ka lung ah phut ti a vun chuak i chim ding a tlak ko rua, a herh ko rua kha ti caah khan vun chim ka duh ve mi si. Kan theihmi a ṭhingmi ṭhiam kha si ko lai. Tuni ah ka hin MOU minthutnak bantuk maw relremnak zeitindah kan tuah lai, zeitindah kan thazaang ṭhawn lai tiah kan kal cuahmah lio ah naite vau ruangah Major Ceu Nawl nih a chimmi bia te kha vun char ka duhmi si. I amin chal te bakin ka chim ko ya ti si ahcun tlang aunak zong amah zong nih amin te aa tar ko caah vun chim ka duhmi cu tuni ah CDF kan fa kan nau le hna an santlaih lo ral lei ah raltuk an thiam lo nak chim hau lo kan theih dih mi si. Nangmah zong keimah zong meithal a tlai bal lomi kan si ahcun kan thiam lo ding khi chim a hau lo, kan thiam lo kha si ko. Natein tuzan caan ah hika in kan speaker nih a chim bantukin a lo thei lo do a herh caah meithal put in inn le lo nu le pa chungkhar kaltak in a do men si caah an thiam le thiam lo kong ah tampi kan chim ding um lo. I cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun Pau ruang i a chimmi Major Ceu Nawl nih a chimmi chungin pahnih vun lak ka duhmi cu CDF Hakha an si ah CDF Zophei an si ah an raltuk ning an thiam lo cun bia an ngaih lo chim an ngaih lo mi kong kha khi bantuk tlang au ding ah khin hmailei ahcun kei cu chim ding bak ah ka ruat lo. An thiam lonak, an hruhnak, an tlamtlin lonak cu Zophei lei zong an si ah ralbawi an ngei ve, upa te an ngei ve hna. Hakha CDF an si ah, Thantlang CDF an si ah upa te an ngei hna, ralbawi te an ngei ve hna. Anmah le anmah khan i chim ding si. Atu cu online ah an chim riangmang i a donghnak bik ah aho le ho dah aa thangchiat ti cun kanmah Laimi Chin miphun Chin miphun Chin ralkap Chin ralkap kan i thangchiat si. Ralkap nih an rak zoh tikah direct an theih colh. Oh, anmah le anmah men pen rem lo i hi na hi zeitin in dah kan ti hna ahcun zeitin dah kan tei hna lai timi khi tampi a bawmh hna caah kha bantuk kan ralkap raldo an thiam lonak siseh Kawl holh in chim ahcun a mingna khan hmuh an ngeih lomi cu an theih lo cu ta thei hna thelo cu chim hauh ṭung lo. Cucaah cun naite tlangau bantukin kha bantuk ral hriamtlaimi veve cu hmanh ah miphun khat ram khat i ral a do ṭimi zongah hmailei ah i thangchiatnak i mawhchiatnak timi kha online ah phozar si loin ṭuanvo ngeitu hna le ṭuanvo ngeitu hna kha i chim ko u. Khani khan kan ca ram ah himnak tampi zong pek lai i kan thazaang a dernak zong kha mipi nih an thei lai ralhrang lei nih an thei lai lo. Kha bantuk te zong kha i ralring hna usih. Cun a donghnak ah pakhat te challenge tuah bantukin ka vun duhmi cu keimah zong nunnak pakhat lawng ngeimi ka si. Nanmah zong nunnak pakhat lawng ngeimi nan si ve. Tikah bawlung chuihmi nakin bawlung leng in a zohtu khi kan thiam deuh zungzal. Keimah telin. Cun zei kan tuah paoh ah hla a remhmi Pathian hlaremhnak choir pawl ti zong ah khin a remhmi nakin a ngaimi tu khi hlasak kan rak thiam deuh lengmang. Chim duhmi cu kan palhnak tete, kan hakuat tete kha kan rak i hmu kho ngai. Zan caan ah chim ka duhmi cu online tlangaunak ah bia kan ngaih tik zong ah siseh, cun kan ralkap hna ral an dohnak, an sunghnak, an teinak, an thazaang ṭhawnnak, a dernak media in kan theih tik zong ah siseh, kan chim lo deuh ah a ṭha. I mati kan chim ve ko lai, ne ah taka kan i thlak ve ko lai. Tuan deuh i kan minghot nih chim bantukin drone zeizat dah nan ngaih, meithal zat dah kan ngaih, nangmah theih herh lo, keimah theih herh lo. Theih herhmi nan thei lai, theih nan herhmi cu thenh dingmi ṭuanvo ngeimi nih a kan thenh te ko lai. Cucaah cu ka ral ṭha ve, nunnak pakhat ve ngei ciomi nan ngam ve kan ngam ve ahcun kan i sawm hna lai i ramleng ummi kan tlung hna lai, ral kan do hna lai. Na ngam maw, ka ngam maw, khati tu khan personal in i sawm hna usih. Tlangaunak ah au hlah usih. Ca media ṭial hna hlah usih timi te kha fak nawn tein vun chim ka vun duhmi um i ka palh sualmi cun ka ngaithiam u ti kha cu kan nawl ti hna lo. Ka palhmi kha cu ka palh ding khan a kal ko lai i tuzan caan ah palhnak ding chim ka duhmi si lo i chiatnak ding phan seh ti ka duhmi si lo, ṭhatnak lei kha kaa timh ko caah zeimawzat cu thil ṭha a chuahpi ko lai timi te kha zumhnak he ka bia ka donghter. Tampi kaa lawm. Siseh, Pu Fung, na chimmi ṭha tuk i na chimmi vai ah Pu Henry sin kalter hlan ah khan update ding phat ka nei i ka hin kan main speaker simi kan guest speaker main speaker simi Reverend Ngun Kham nih khan kan fale Hakha CDF caah tiah mehhang ca zong maw a herh hai tete ah hmang ve hna seh tiah zakhat a rak rawnmi te kha tlamtling tein kan hmuh. Siapa na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan kut vun beng ta hna silo vai ah na hmur na ka lawng si loin na ngaihchiat chawva tiang in na vun kan telpi ca na cung lawmhnak tampi ka ngei timi te kha vun chim ka duh i Pathian rianṭuan nan si bantukin na rianṭuannak ah tlamtlinnak le Pathian hmanmi si chinchin ding thluachuah an pe ko seh ti kha rungtla au thawng in vun chim ta ka duh i Pu Henry kha Si Henry kha minute panga cu ka vun in pek ve lai i panga na luan sual sila a chimmi kha tam deuh a neih caah tiin ka vun ti ve ko lai i minute panga tal cu vun kan hman piak ve ding ka vun sawm ṭhan i cun ka hin kan main speaker sin khan biatlang komnak kha kan pek din khan thlacamnak kan vun ngei te hna lai ti kha vun nolh ṭhan ta ka duh. Pu Henry nangmah ka vun pek ṭhan. Minute panga caan na vun kan pek ka lawm. Minute pathum a di kho ka zom la. Thaizing hi US cu rianṭuan dingmi lawng the kan ngai tu zong kan si tikah khan zingka tuan te hna thawh nan duh lai. Vawlei cung ah hin Bawi Jesuh nih zeiruang dah tuanbia hi rak hman lengmang hnga ti khi a khua ka ruahter ngai e. Bawi Jesuh nih khan zeiruang dah tuanbia hi a hman lengmang hnga ti cun melung an lungtliannak zongah a tliannak fawi bik e, a ngeih zong nuam bik tiah an rak ti vei theologian pawl nih a phin chuahmi cu macu si. Cacun tuzan ah kan ngakchiat lio ah tuanbia an rak kan chimh tawnmi ka vun in chimh ta hna le minute pathum ah kan nu le kan pa nih i hngilh zok hna tiah tuanbia an kan chimh tawnmi te khi si. Makha ṭhathnemnak santlaihnak um lai tiah ruahnak ka ngei. Tu ah khan ca khi ca sau pipi khi bantuk cauk tumtum he atu khin ka pawng khin khi ca kan rak cawmmi pawl kan philh sual lai timi cauk ngan pipi khi US cauk ṭha ṭha cauk um cang i ka chiah cu mu khi kan rel ti na lo. Tatawi te khap khat hrawng te ṭial le dong khat hrawng lam khat hrawng mah te leh khawhmi khi tam deuh nin ṭial cang hna. Mah kha chungah khan minung nih zeitik hmanh ah na chim lo dingmi panga timi chungah khan pahnih tuzan kan tlang au he pehtlai in ka rak chim lai. Zeitik hmanh ah nanmah nan aa nei chat nan weakness nan santlaih lonak he midang na chim bak hna lo ti si. Ma na chim le cang ka te kha min in nek hna nin nek lai atu ral do ha pehtlai in ka chim ahcun na ral pa kha na santlaih lonak zeitik hmanh na va chim hlah ti ka se tu na thong thong pa nih chim cang bantukan kan ral hna hna online kan santlaih lonak hna kan chim zeidah in kan rel lai timi kha chim ka duh. Mah cucun naa tinhmi zeitik hmanh ah naa tinhmi he na chim bak hna lo ti si. Naa tinhmi kha ṭhat tuk ahcun an in hnahchuah khawh i na kehleng in phalh khawh ti si. Cacun Hakha CDF Senthang an si ah, Zokhua peng an si ah, Me peng an si ah, Hakha khuachung khuasa vialte kan si ah, kan i tinhmi vialte he chimh a herh ma ti cun a herh lo. Thil kha atu kan ton cuahmah ning hin kan i tinhmi khan kal thluahmah ko la, kan i tinhmi cu ral tei si ko cu mu khan kan kal thluahmah ko la. Cu atu a donghnak kha si cang i ve kan pastor pa nih khan biatlang komhnak thlacamnak a vun kan tuah hlan deuh te khan tuanbia pakhat in kan chimh tawnmi chim ka duhmi cu Laitlang ah zei ruang dah vui hi um hnga lo tiah biahalnak um ṭheo tawn tang nga kan kai lio hrawnghrang ah khan ya Laitlang hi ngan hin vui um hnga lo ti kha si tuanbia kan nu lang pa nih rak kan chimh tawnmi cu vui um lo nak cu tin pei si cu sakuh le vui kha lang hlat bakin caan i kua ti si tu lio text message bantuk si lai cu a Kawlram hin ka um kho veng hnga ma zeitin vuipi hei ti ya um kho lo cu Kawlram cu nuam tuk si eidin zong tam tuk ti rawl zong tam tuk he umnak zong fingtlang kai len halo rawn pi bak pe kan um cu nuam tuk si rak ra ve hen ati mah ruang khin Kawlram ah khin Laitlang lawng sun Kawlram zong khin sakuh khin tam ngai ti su ti si cun Laitlang zong rak kai kho ve hnga maw ti kha si ma kha khan mati ka ti te ka vuipi khan va tong ka ti nak sala mo sakuh va kal mi pawl kha Kawlram hin um nak tha ko hitan tim va kal an mah ten va pem mit bum mi ki si vuipi ni chim hna ruangah umnak a ṭhat dan kha chimh hna ruangah mu zalong tein um ko um ngah ko ti an theih ruang khan mah tein va kal in va pem va um mi khi si vui in va ton ka ti nak kha si lo vui nih cun kei tak um kho veng hama lai tlang cu tiah a ti vui kha ral hlah seh vui nih kan ṭih tuk seh ti an duh tikah khan na rat khawh ding le rat khawh ding lo cu kan hmul kan in kuat lai a ra kho ding na si le na si lo cu na theih ko lai cu te sakuh hmul cu he nge te tia tia bak si cu mu an hei kuat e he lai tlang saram cu an hmul hman mah tia tia cu an pumrua cu zei ngo den sing ha an hmul hela zum taktak me he tha kan duh cun an hmul lawng peng an tha ko la he ti vui bak khan kai ngam ti lo ti si Laitlang ah makha kan nu la kan pa nih la kan u le nih an rak kan chimh tawn mi si ka chim duh mi cu zeitik hmanh ah ama zei kan si zongah Laimi a timi paoh ral a doh mi paoh nih online in pakhat le pakhat kan weakness san kan tlaih nung kha chim loin san kan tlaihnak atu drone ṭha ṭha te hna kan ngeihnak a hlan kan hman mi nak a ṭha deuh mi kan ngeihnak te hna mah cun bom vui khat thlak ah duh le pakhat tete in thlak i duh le vui khat thlak ah pali thlak a ngah te hna rung tlak te hna zong khe duh le tuzan zong va thlak ngah nak te hna mah te hna tu kha chim hna usih law zeitluk in dah va lau hnga in kan ṭih hnga zan hngilh lo in um hnga ti ti hna ke ka ruat boxing ah thong lai mi kha zoh hna men an i thong lai khin dok zeihmanh in i rel lo nak an mah ṭhawnnak lawng te in i chimh mi khi mental mental lei i ral tuk si ve cu mi khi mental an i tuknak mah ca cun ral kan tuk lio si caah nan chim kan chim cio bantukin online online in comment ah siseh bia in siseh chim lo ding kha cu sum ko hna usih law hi te hi cu kan ralkap ca bawmchantu si ko lai kan miphun ca bawmchantu si ko lai timi si harnak na ngeih tu ahcun comment zong ah tor rak tial lo kan i lawm tuk cun chim thiam min um cu rak au ve ne he no te kan i hna lai chim bak ko cucaah cun kan ram le kan miphun caah a ṭha hnga ding na timi cu sui a si zong rak pu ngun a si zong rak pu lung a si zong rak pu Pathian zong nih makha duh bak mi si ko Israel pawl an chuah lai khan zoh hmanh ah kholhter hmun ah cu an ca ṭha lai timi vialte kha kholhter dih hna cucaah cun kan ram ca hi cu a ṭha ko lai ṭhathnemnak a chuahpi bak ko lai mah ka ruahnak te hi cu mah ka thazaang te hi cu mah ka phaisa te hi cu na timi paoh ko cu rak chuahpi ko hi hi cu a ṭha le lo na timi tu kha cu chim zeitluk na duh zong ei sum ko na lung chung te khan chiamter ko mi nin theihnak theih lo a ṭha deuh mi thazaang zortertu na kha mi thazaang petu kan si kha atu lio cun biapi tuk timi kha tawite chim ka duh tampi ka lawm. Senri na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cu tuna kan vun chim bantuk khan vei ah a tlai zan tlai le kan phan. Siapa sin kan vun pek lai. Ka hmur vai chim hlah na ti ka hmur sau tuk ka vun chim ta ko lai. Nan i tinhmi kha chim hlah ti kha na vun ti na te khan vei ah vun chim ta ko ne hmur sau deuh in kan nih kan i tinhmi cu ralhrang tei bak kan i tinhmi si. Cucaah cun ka hmur vun sau sual i vun ka ngaithiam ko. Ralhrang teinak ca dingah kan ngaihchia kan chawfa kan thinlung kan thlacamnak dihlak in ṭan la cio lengmang ko hna si law lungdong lo tein cun kan ralkap pawl zong kha kan CDF Hakha ralkap pawl zong kha nan tha chia hlah u. Nanmah kha nunnak thap in meithal he thu dirmi nan si. Nanmah nih khualu kawtaw nan theih dih ko, nan ruahmi tu kha ṭha tein uluk te tun vun i ruat u, vun i chim chawn u. Nanmah lungrual tein nan um chung paoh kha cu hika hin sport team lei zong nih he tiah lungdong lo tein kan in support khawhnak ding kan rak i zuam peng ko lai timi te kha biadonghnak te vun chim ta ka duh i ka hin siapa kha nangmah nih ka theih lio te ka philh hnu ahcun chim awk ṭha ti lo ka theih lio te vun chim ta le mu. Tangka nan rak thawhmi vialte he kanmah ta si lo, kanmah nan kan pekmi zong si lo. Vauruang an siah, Chinland Club an siah, CDF kan siah, khuazei khuazei kan siah, hapawl siah tangka nan rak thawhmi vialte kanmah nan kan pekmi si lo. Laitlang ral a domi vialte kan fa kan nau nan pekmi hna si ca mah hi cu ahohmanh nih tawng bak hna lo si. Kan ta si lomi tong cu fiar bak si cu. Kan ta si lomi tong popo kha fiar a si ca aho aho kan ti hna lo. A luan ciami nan tong sol zong hmai le cun tong ti bak lo. Cucaah cun Laimi vialte a rak petu vialte kanmah nan kan pekmi si lo, tlang aumi nan kan pekmi si lo. Kannih zong he kan si khawh tawk kan caan kan pekmi, kan ruahnak kan theih hngalh kan theih chun te kan rak chimmi, kan rak thazaang peknak kan rak chimmi si bantukin petu vialte zong kha kanmah nan kan pekmi si lo e, kan fa kan nau nan pekmi hna si caah anmah ta kha toknak nawl kan ngei lo e, anmah nan pekmi hna kha cu an tirawl ca si pek an hriamnam ca si pek anmah sin phan dih ko seh timi kha hi ka han nolh chap ka van duh tampi ka lawm. Te kan i lawm. Kan bia tu a nuam ngeih awk zong a ṭha ti ka ruat man zong a nei ti ka ruat tu zan he cucaah cun vai ah mipi zong atu tiang he a zohmi an tam khawh ning he kan i rungtlang ca a tam pawl bak an si. E nan kan nih offline deuh an ṭhawng e offline cun thong hra thong hleng hna zong hi kan phan ko cu tu hi e siapa kha nangmah ka vun pek lai i biatlang kom duhmi chimchap duhmi na um cun vun kan kom piak law vun kan chim piak law cunin nangmah nih tu lio kan ram sinak kong boruak kong a si ah zeizong vialte ca khan kan donghnak beh ca ding ah khan nang nih thlacamnak kha vun kan ngeih piak beh te law tiah ka vun in sawm ṭhan siapa. Si, Palian ka lawm. Tampi chim awk ka ngei lem ti lo. A kan zohtu le kan ngaitu mipi cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei. Hi bantukin a ka sawmtu Rungtlang tlangau ṭuanvo ngeitu pawl nan cung zongah kai lawm tuk i a hlei le ce tein hmaisuang ah nun a thapmi hna kan ralkap CDF pawl zong upatnak le hmaizahnak kan in pek hna. Kannih pastor te kan tuah khawh bikmi cu nan caah thlacam si, ram le miphun caah thlacam te hi si. Ka pumpak hi dothlennak ai thawk ri in Pathian nih ka zaang ka ngaithiam seh. Cat lo tein hin zingchiar zanchiar hi thla ka cam. A tlawm bik ah nazi cheu lengmang hi kan miphun caah hin thla ka cam. Bawipa nih a ka hngalh i cucu ka zumhmi cu Bawipa cu teitu kan ral teinak a si caah Israel hupphengtu Bawipa kanmah hupphengtu Bawipa a si. Israel teinak a petu Bawipa kanmah teinak a kan petu si ve ti ka zumh caah a si i cu bantuk cun pastor tampi le Pathian mifa tampi nih thla kan cam ve. Nihin ni kan dothlennak cu thlacam khomi nih thlacamnak in kan i tel ve. Hlasatu nih hlasaknak in kan i tel ve. Pechantu nih pekchanhnak lei in kan i tel ve. A chim a rel kho le a thei hngal deuhmi nih thazaang peknak le chimrelnak zong in kan i tel cio i cuticun kan dihlak te nih hin ngakchia upa thlu loin kan i tel khawhmi dothlennak si i atu Chin miphun huappi in hin kan i tel ngaingai ko tiah kan zumh. Kan lung dong hlah seh, hnulei i ton pang hlah usih. Bawipa zoh tein hmai ah fong ko usih law Bawipa nih teinak a kan pek ko lai, chuak lakin lam a kan hruai ko lai ti te hi zum ko usih. Cucaah Baibal Cathiang pahnih te ah vun chim ka duhmi cu Psalm number 62 caang riatnak ah miphun vialte hna u le nau hna Bawipa cu kan himnak a si caah amah kha i bochan zungzal ko u. Nan lungretheihnak vialte, nan harnak vialte kha amah chim dih ko u, tiah a ti. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih chung zong ah amah nih an zohkhenh ko hna caah nan lungretheihnak vialte amah cungah chia dih ko u ti bantukin thlacamnak te hin Bawipa kut ah kan ram thilrit hi kan chanh lai. Bawipa nih a caan a za cang a ti ahcun Bawipa nih bia a ceih ni ahcun zeizong vialte ah tlam a tling ko ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si ko hi. Kannih cu zumtu kan si, kan hnulei in dirkamhtu Bawipa kan ngei ti kha philh hlah u si law kan pahrang cio chuah in lungdong lo tein fong chin ko u si tiah forhnak chim ka vun duhmi si. Kai lawm tuk hringhran. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian kan i lawm na min kan thangṭhat. Zeicahtiah Cathiang nih an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu milunglawm an si, thluachuakmi an si tiah a ti bantukin a luan ciami kum zakhat reng lo lio ah Carson siangbawi te nupa hmang in Bawipa na rak kan kawl i lung le thing a biami miphun kan rak si i Bawipa miphun dang nih cun ramsa bantuk dirhmun te an rak kan hmuhmi dirhmun ah kan si ko lio ahhin na sal le cu na rak thlah hna na rak kan kawl i nihin cu nangmah miphun ah na kan thim i nangmah hawi ah na kan ser i nangmah cu kan bawi na si cang caah na min kan in thangṭhat. Nihin hi cu kan Bawipa cu ralteitu Bawipa na si i thluachuahnak hrampi zong na si i kan ṭhawnnak kan hrampi zong kha na si. Bawipa Salm hlaphuahtu hna nih na ṭhawnnak thil ti khawhnak le na zohkhenhnak a lianngannak kha hmuh tikah Bawipa cu kan i dornak le kan thazaang a si. Harnak caan a kan bawm zungzaltu si ti tiang in an hlawi i nihin ni ah hin Chin miphun, Kawl miphun nih kum 70 reng lo, kum 60 reng lo uknak ṭhalo tang ah ngaihchiat mitthli tlaknak le hremnak le thahnak le fahnak tuar in kan ummi nihin ni ah cun a zual hma tukmi ralhrang a kan zohkhenh i kanmah a kan humhimtu ding a simi ralkap kan timi hna cu kan ralhrang ah an cang i Bawipa kan Pathian nihin ni ah cun kan inn an hrawh, kan lo an hrawh, kan nunnak an kan hrawh, kan thinlung an hrawh, kan fimnak an hrawh, kan bia kan hla an hrawh. Nangmah kan in biaknak kan biakinn run tiang an kan hrawh piak i nihin ni ah kan hmun kan hma vialte an kan hrawkhral piak dih. Cu dirhmun chungah kan um lio ah hin Bawipa kan Pathian nihin ni ah hin kan thazaang bochan awk um lo. Kan ṭhawnnak zong hi bochan awk a tlak lo. Nangmah lawnglawng bochan tlak na si. Kan ralhruang hi nangmah na si. Kan ṭhawnnak hi nangmah na si. Bawipa kan Pathian kan harnak vialte nangmah kan in chimh ṭhan ko. Nihin ni ah hmaisuang in nunnak a pemi hna CDF kan fa kan nau CNA kan fa kan nau vialte hna caah thla kan cam. Nangmah cu nihin tiang an lei ah na ṭang i Kawl ralhrang hna nih hin cunglei in bom an kan thlak, meithal an kan kah. Tanglei in hriamnam ngan he an kan kah. Minung he hriamnam he he cuticun an kan det khawh sihmanhsehlaw. Nihin ni caan tawite lawng timhlamhnak hmanh ngei loin kan duh lo bu in kan hmai ah a chuakmi cu zeitindah kan doh law si khawh lai timi zumhnak he kan dir tikah nangmah kan lei na ṭang i kan himnak kan ralhruang sinak kha na langhter i nihin ni atu bantuk dirhmun ah na kan dirter caah hin kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Nunnak a pemi vialte hna an thlarau nunnak nangmah nih na cohlan lai tiah kan zumh. Hi bantukin nunnak a pemi vialte hna innchungkhur khar ngaihchiami nangmah nih hnem ko hna. Pumtling loin a kut, a ke, a mit tiang in Bawipa a nunnak a thap cangmi hna kan fanu kan fapa hna thinlung daihnak hnangam lawmhnak daihnak he umpi hna law thluachuah pe ko hna nunsaunak pe ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian CDM pawl vialte an rian an kaltak an reng an kaltak an lak khan kaltak rawlṭam an um mah vialte hna zong nangmah nih thlua chuah hna law na daihnak hrawm hna law Bawipa kan Pathian zohkhenh ko hna tiah thla kan cam. Dawrnak ngei setsai loin thingtang ramtang ah ṭihzammi ralhrang ruangah Bawipa IDP tampi an um. Refugee zong Bawipa Mizoram, Manipur ah kan miphun tampi an um i Kawlram pumpi huapin Bawipa 1.9 million hrawng ralzaam an um cang ti zong kan theih tikah hin kan ngaihchia ko. Cu vialte hna zohkhenhtu nihin tiang nangmah na si caah nangmah kut ah kan in chanh. Bawipa kan Pathian mipi hnulei in thlacamtu vialte, kut a samhtu vialte, Bawipa kan Pathian a caan ahcun minung kan si caah kan lung a dongh caan le kan har caan um kan vuivai zong a kan ngaithiam. Bawipa kan Pathian nangmah nih kan thinlung cungah hin fakpi in rian ṭuan law hi rian hi nangmah nih kan liang ah na khitmi si zong kan theihter law Bawipa tuanbia nih kan pekmi kan ṭuanvo si zia zong hi kan theihter law cun zumhnak in ral a dohmi kan si i ral pakhat te kan ngei cucu kan doh ṭi ti zong kan pemhter law pakhat le pakhat karlak ah hin nang kei tinak um lo tein pakhat le pakhat taw i dawmh in pakhat le pakhat kha thazaang i pek in cutite cun ṭanrual ṭi thiamnak lungrualnak zong kan zaangfah law Bawipa kan Pathian hmailei ah hin nangmah nih lam kan hruai lam kan hmuhsak in teinak kan phak tiang kan ban tein za kan dawmh law Bawipa ruahnak kan cheuh law thazaang kan pe law lungṭhawnnak kan pe law kan kawlhawlnak ah thluachuah kau chin lengmang kan samhpiak law cuticun Bawipa kan Pathian hi bantuk dothlennak ah kan thi kik sual lai tiin tlang autu vialte an dihlak zong hi thlua chuah hna law caan an peknak le an thinlung an peknak ruangah caan caan ah soisel thangchiatnak zong an in tawn men ko lai in tuar khawhnak ṭhawnnak pe hna law an chungkhar ah hlawhtlinnak nangmah nih zaangfah ko cio hna ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nangmah thawng in nihin tiang kan kal cang i hmailei zongah nangmah thawng in teinak kan hmuh tiang chuak lak kan kal lai ti kan zumh caah nangmah he cun khuazei hmanh ah ka kal ngam lai tiah hlaphuahtu nih an ti bantukin Bawipa nangmah he kan kal lai caah kan hmailam zong hi kan hngal rih lo nain kan ral a ṭha. Teinak kan hmuh lai ti zong kan ruahchan ko. Kan ram kan harsatnak vialte na kut ah kan in chanh. CDF, CNA kan ralkap vialte na kut ah kan in chanh. Bawipa a hnulei in dirkamhtu mipi vialte nunnak na kut ah kan in chanh i Bawipa kan Pathian ram ṭha ram thumnak ah a um i hi bantukin thazaang a chuah hleitu dihlak ca zongah thla kan cam i nangmah lamhruai thluachuah umpinak thawngin teinak kan hmuh tiang lam na kan hruai kan duh caah hi bia vialte tlamtlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ni lawm tuk a kan zohtu vialte hna mangṭha dih chun ṭha dih law hmaizarh ninga ni kan i tong ṭhan te hna lai.